Peb tus nyab yog noob muaj dab. Yav ntuj thaum ub mas yeej muaj tiag, los rau tiam no tsis paub tias puas muaj lawm. Zoo siab ntau na, tsoom niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm, nkauj muam pog yawg, kwv tij muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no peb rov qab los piav txoj dab neeg dab dua thiab. Txoj ntawm no kuj yog ib tug niam tsev uas yog nyob rau sab teb chaws Amelikas muaj los. Muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no, seb ntawm koj tus kheej xav tias dab neeg dab koj mloog puas tau. Yog tias koj xav hais tias mloog ua si, kev lom zem xwb los nrog peb mloog ua ke. Yog koj ho xav hais tias nyob tsam nyob ib leeg huab tuaj txias zias, rhiab rhiab siab rhiab rhiab ntsws, lub sij hawm no kav tsij ib leeg mus hauj lwm los, los yog tias nyob hauv vaj hauv tsev ib leeg xwb, zaum tom hoob nab tab tom taug kev tsaus ntuj nti, es koj ho tsis tau luag mloog no los xav mus rau zaj tshiab lwm lub sij hawm npaj txhij mam rov qab los mloog los tau nawb. Tus niam tsev no nws kuj hais tias qhov loj tshaj plaws kuv thov zam txim los ntawm kuv tus nyab niam thiab txiv, poj koob yawm txwv, niam pog txiv yawg, kev neej kev tsav txhua leej txhua tus huv si thiab. Kuv tsuas piav raws li qhov peb sawv daws paub, qhov peb sawv daws pom xwb. Nyob rau yav ntuj puag thaum ntawd, kwv yees li ntawm xyoo 1982 mus rau 83 ntawd. Thaum ntawd mas peb cov zej zog yeej tseem npab noj heev thiab, tab sis mas yeej muaj cov kev tsheb uas thaum ntawd pub kev tsheb los ua tsov ua rog. Mas cov kev tsheb ntawd los yeej puas puas lawm thiab, tab sis mas ib xyoos twg tav tau lub caij ntuj qhua, nyias muaj cov tsheb Nyab Laj tuaj mus yuav hlau, tuaj mus xim txhu thiab tuaj mus yuav qaib yuav npua. Mas cov kev ntawd puav leej yog kev ua tsov ua rog xwb na, tej qab kev qaum kev mas muaj muab qhov taub qhov tais. Muaj tej lub qhov taub tseem muaj tej sab niag qhau thiab muaj tej lub niag tsho muaj tej rab niag phom xeb xeb. Ces thaum ntawd kuv muaj ib tug nus, kuv tus nus ntawd no ces hlob kuv thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm ob xyoos ntawd. Los mus rau xyoo ntawd mas kuv tus nus ntshe twb muaj thaj tsam li ntawm 18 xyoo los hais tias ntshe 19 xyoo lawm. Ho kuv los kuv thaj tsam li ntawm 16 xyoo mus rau 17 xyoo lawm thiab, tiag tiag hluas nkauj lawm. Peb cov ntxhais thaum ntawd thaj tsam li ntawm 16 xyoo 17 xyoo yeej paub paub tab thiab muaj muaj peev xwm heev. Ces muaj ib lub zos nyob tsis deb ntawm peb thaj tsam tej zaum ntshe mus ko taw li ntawm plaub xuab moos los hais tias mus ko taw li ib tav su ntawm na. Tab sis mas thaum ntawd no ces lawv cov uas muaj nyiaj thiab tej tug yuav tau cov tsheb kauj vab tsheb thib caij, mas mus ntawm peb lub zos ntawd mus rau ntawm peb tus nyab lawv lub zos ntawd no mas thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm ob xuab moos los li ib xuab moos ntau xwb. Lam tias caij tsheb thib xwb tab sis mas kev nce toj nqis hav nkhaus nkhaus thiab kev phem phem heev. Nce toj ces caj ib kuag ib kuag xwb, tsuas hais tias nrawm zog mus ko taw tsis deb tsis ntau ntawd. Ces los mus rau thaum ntawd ces peb muaj ib tug txiv ntxawm, peb tus txiv ntxawm ntawd no mas lam hais tias txiv ntxawm xwb os tab sis mas nws tseem hluas. Ces peb tus txiv ntxawm ntawd nws txawm mus yuav nws tus poj niam uas yog peb tus niam ntxawm rau ntawm lub zos ntawd uas nyob rau ntawm peb tus nyab lawv lub zos thiab. Ces txawm thov kuv tus nus mus ua tub laub caw, ces thaum ntawd ces kuv tus nus tau nrog lawv mus ua tshoob. Los mus rau hmo ntawd lawv tseem sib tham xwb, ces kuv tus nus txawm mus tham hluas nkauj. Ces lawv txawm qhia hais tias nyob rau lub tsev tsis deb ntawd xwb muaj ib tug ntxhais thiab tab sis mas nws niam tuag lawm. Thaum no mas peb tus nyab no no ces nws niam yeej tuag lawm na. Tej zaum ntshe tuag twb txwm li ib xyoos lawm thiab, ces nws txiv los tham tham hluas nkauj thiab peb tus nyab yog tus ntxhais hlob. Ces peb tus nyab txiv ces nws yeej mus tham hluas nkauj lawm tsheej ib ob hmos mam los tsev ib zaug, lub neej cuab yeej cuab tam thiab cov me nyuam yaus tso plhuav tag nrho rau peb tus nyab mis liaj mis teb mis qaib mis npua khoom vaj khoom tsev hauv vaj hauv tsev. Ces peb tus nyab ua tus nres tag nrho ib puas tsav yam xwb, peb tus nyab mam nquag nquag tas zaj tas zog nawb. Tab sis mas qhov uas lawv tsis kam yuav peb tus nyab lus no mas, muab hais lo lus tag nrho hais tias peb tus nyab ntawd nws niam uas yog peb tus nus niam tais ntawd, mas lawv caj ces mas yog cov Hmoob Lauj, lawv tias yog Hmoob Lauj tswb xya. Mas peb tus nyab ntawd niam mas yog cov caj ces ua tsis huv, ces poj koob yawm txwv niam pog txiv yawg tom ntej mas ib ploj ob tuag, mas ua ua dab tas zaj tas zog rov qab los hauv vaj hauv tsev na. Ces thaum ntawd ces peb tus nyab ntawd niam tuag ces ua ua dab rov qab los tas zaj tas zog lauj. Ces hais txog qhov tias peb tus nyab ntawd nquag ces txhua leej txhua tus mas xav yuav ntag. Tab sis hais txog qhov tias lawv caj ces tsis huv no ces tsis tshua muaj neeg kam yuav. Rau qhov thaum ntawd peb tiam Hmoob ntawd mas ntshai ntshai dab tsov thiab ntshai ntshai kaj ploj kev tuag heev. Peb tus nyab no niam tuag ces ua ua dab rov qab los phov vaj phov tsev lauj, phov lauj kaub tais diav li. Mas lawv tsev neeg mas yuav tsum pw ntxov ntxov xwb na, tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag xwb, noj hmo tsuag tsuag tag nrho yuav tsum pw kom ntsiag tag nrho. Tib pliag ntsis thaj tsam li ntawm 8 moos rau 9 moos uas sawv daws pw ntsiag tag nrho xwb ces lawv niam los phov lauj kaub tais diav lawm na. Nyob rau yav tag los ces lawv kuj ntshai ntshai thiab, tiam sis ua ntev mus ntev tuaj ces lawv kuj sis li tias swm lawm thiab. Ces lawv txiv ces tham tham hluas nkauj tas zaj tas zog lauj, mus tham hluas nkauj lawm xwb. Tso peb tus nyab thiab cov yau nyob tim dab tim tsov lawm xwb mas lawv ntshai ntshai ces lawv pw ntxov ntxov tas zaj tas zog. Zaum no ces kuv tus nus mus nrog lawv ua tshoob ces lawv txawm qhia tias lub tsev ntawd muaj ib tug ntxhais, nws niam los tuag lawm thiab ho nws txiv los mus tham hluas nkauj lawm. Tab sis mas lawv ho tsis qhia hais tias nws niam ua ua dab los. Peb tus nyab niam mas ua ua dab los ces hauv lub zej lub zos sawv daws puav leej paub tag nrho li na. Ces thaum no twb tav tau thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 8 moos rau 9 moos tsaus ntuj lawm thiab, ces kuv tus nus txawm mus tham peb tus nyab. Tab sis mas thaum no mus tham qhov tsev lawm xwb os. Ces ua cas kuv tus nus mus nrog tus nyab tham ces tib pliag ntshis thaj tsam li ntawm 20 nas this rau 30 nas this xwb, ces ua cas txawm hnov los phov phov lauj kaub tais diav no na, dawm dawm rooj dawm dawm tog phov phov lauj kaub tais diav. Tib pliag ntshis xwb mas hnov lauj kaub nkig nkhoov zoo li leej twg pheej los mus phoom lauj kaub. Tib pliag ntshis xwb yam li muaj leej twg los mus qhib hauv lauj kaub ib nklab, ho hnov kov kov tej tais diav, hnov kov kov tej tais phiab thiab hnov yam zoo nkaus li muaj leej twg pheej los taug taug hauv tag mas mus rau tom ub mus rau tom no li na. Ces peb tus nyab ntawd mas lub npe hu ua Nplias. Kuv tus nus txawm hais tias, Nplias, ua cas zoo nkaus li dab tsi los phov phov nej vaj nej tsev thiab phov phov lauj kaub tais diav? Peb tus nyab mas yeej paub lawm ces nws txawm hais rau peb tus nus hais tias, Au, tiag miv thiab nas xwb os, peb lub tsev no muaj ib niag miv thiab nas los coob coob thiab. Ntshe nas los phov lauj kaub tais diav thiab miv caum nas xwb tsis ua li cas. Kuv tus nus txawm rov qab hais tias, Koj tsis mus saib nyob tsam ib ntsis miv ho los mus tshawb zaub tshawb mov ne? Ces tus nyab txawm hais tias, Tsis muaj dab tsi os, zaub mov los twb muab khwb cia tag lawm thiab tsis muaj dab tsi es kav liam. No ces nkawd tham tham los txog thaj tsam li ntawm 11 moos rau 12 moos ntawd, mas lauj kaub tais diav mas yeej nrov sib nrhav sib nrhav sib nrhav no na. Mloog ib ntsis mas zoo nkaus li mus mus kev dawm dawm tog, ib pliag mas zoo nkaus li mus kov kov tej niag riam tej niag txuam, mus kov kov tej niag yias rau rau taws thiab. Tab sis mas peb tus nyab hais li ntawd ces peb tus nus txawm xav tias tej zaum ntshe miv thiab nas sib thab thiab xwb, nws kuj tsis nco qab ntshai thiab. Ces nkawd sib tham los txog thaj tsam li ntawm 11 moos rau 12 moos xwb ces kuv tus nus rov qab los ua hauj lwm pem tsev tshoob lawm os. Thaum ua tshoob tag peb tus nus rov qab los tsev lawm tau thaj tsam li ib lub hlis tom qab ntawd, peb tus nus txawm nyiam peb tus nyab heev lawm lauj. Ces muaj ib hnub ces peb tus nus txawm mus tham peb tus nyab. Nws caij tsheb thij mus ces nws txawm mus pw rau pem peb tus niam ntxawm uas thaum ntawd lawv mus ua tshoob, nws niam thiab nws txiv. Ces hmo no ces peb tus nus yeej mus tham peb tus nyab ntxov heev na, nyuam qhuav tsaus ntuj kiag xwb ces peb tus nus twb mus tham lawm. Ces cov yau lawm no ces lawv pw tag lawm, tab sis mas tshuav kuv tus nus thiab tus nyab nkawd no ces tseem zaum ntawm qhov cub. Ces ob tug pheej tham lus li loo li loo ntag lauj, twb tav los tau thaj tsam li ntawm 8 moos rau 9 moos lawm thiab. Thaum ntawd yawm txiv los kuj tsis nyob lawm thiab, cov neeg zej zog sawv daws los kuj pw ntsiag twb to tag lawm. Ces tom ntsoog nrooj rau ub rau no xwb, huab cua tuaj txias zias, me qaib me npua pw ntsiag twb to. Ces ua cas peb tus nus thiab tus nyab nkawd zaum zaum ntawm ntug cub no na. Ces kuv tus nus mas nws zaum npuab rau ntawm qhov rooj, ho tus nyab lawm no ces nws zaum rau sab nrad lawm. Ces ua cas tib pliag ntshis xwb txawm hnov zoo nkaus li mus mus kev sab nraud lawm na. Ho ua cas aub txawm sis nyooj lawm sab nraum zoov tuaj lawm ntag lauj. Phom khob ib teg laj kab, kab laj kab. Lawv cov laj kab mas lawv yeej xov ze ze vaj ze ze tsev xwb na, khob ib teg laj kab kuv tus nus txawm tias, Ab, leej twg ne? Ces thaum no mas ntshe peb tus nyab yeej paub lawm los xyov nws tsis paub, ces nws txawm tias, Ob, tej zaum Hmoob xwb os. Ces kuv tus nus txawm rov qab hais rau kuv tus nyab hais tias, Puas yog hais tias koj muaj hluas nraug lawm? Yog tias koj muaj zoo Hmoob lawm no ces koj hais kuv mus tsev xwb, nyob tsam ntsis lawv ho chim siab li cas. Kuv los neeg tuaj kev deb tuaj thiab kuv tsis xav kom muaj kev sib dub muag. Ces kuv tus nyab hais tias, Tsis ua li cas, txhob poob siab os, tej zaum ntshe Hmoob dua kev, ntshe lawv txawb pob zeb los yog tias txawb tog khaub xwb, tsis ua li cas. No ces nkawd kuj rov qab nyob txuas mus ntxiv lawm thiab. Tib pliag ntsis tag tsam tej zaum ntshe li ntawm 3 nas this los rau 4 nas this xwb. Ces ua cas kuv tus nus mloog no ces hnov lub qhov rooj no qeq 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 no na. Ces lawv lub qhov rooj mas lawv liaj nruab nrab, nyob rau saum daim txiag kuj tshaj, nyob rau hauv daim txiag kuj tshaj, ces tus ntsia liab no ces nyob rau nruab nrab. Ces yog tias yus sib sib zog nias tog saud no ces daim niag txiag qhov rooj ntawd yeej pheej kiag los rau hauv ntsis thiab khoob ntshuv, ho tog mus rau hauv taw rooj los yog tias yus sib sib zog nyom ces yeej khoob ntshuv hauv caj npab cev tes los li. Ces ua cas kuv tus nus txawm hnov no qeq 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 ntawm qhov rooj, ces nws txawm ib nyuag tig saib. Thaum no mas nkawd rau tawm cig lam lug li na. Ces ua cas kuv tus nus txawm saib kiag saud, ua cas pom daim txiag qhov rooj ntawd maj mam pheeb kiag los thiab nyom kiag khoob kiag thaj tsam li ntawm peb nti. Kuj tsis pom dab tsi thiab maj mam rov qab muab tso rau lawm. Ces ua cas txawm sim rov qab no qeq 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 hauv taw rooj, yog saib kiag ua cas nyob rau hauv taw rooj hauv txawm tib nyom tshom kiag los. Ces kuv tus nus txawm saib zoo zoo seb yog dab tsi os no ces ua cas txawm sim tawm kiag lub niag taub ntswg npua tuaj ntag no na. Tshwm kiag lub taub ntswg npua tuaj thaj tsam li ntawm plaub nti los rau ib xib ntawd, lub niag dub nciab ho thwm lawm li. Ces kuv tus nus txawm hais rau kuv tus nyab hais tias, Ub, nplias, npua tshom nej taw rooj os. Ces kuv niag nus txawm sawv tsees yuav mus lawv niag npua ntawd ces ua cas txawm ploj ntais thiab daim niag txiag qhov rooj rov qab npog nkaus rau lawm. Ces kuv tus nyab txawm hais rau kuv tus nus hais tias, Kav liam puam chawj, tej zaum ntshe npua lib xwb, kav liam puam chawj. Ces ua cas kuv tus nus nyuam qhuav rov qab los mus zaum kiag ntawm lub tog ntawm ntug cub ntawd xwb ces txawm sim hnov ib lub pob zeb nrov paum saum qaum teb, ntog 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 mus paum rau pem kwj tse lawm. Lub pob zeb nyuam qhuav poob kiag pem kwj tse xwb ces txawm sim hnov av nrov zuag rau saum tsev ntag na, wb av rau saum tsev lawm ntag. Kuv tus nus tsis paub dab tsi li thiab kuv niag nus tias, Npab, leej twg ne? Ces thaum no mas tus nyab paub lawm na, ub, tab tom lub caij uas lawv niam tais yuav los mus nrhiav noj nrhiav haus lawm. Tsam no ntshe nkawd nyob lig los es ntshe lawv niam tsis zoo los mus nrhiav noj nrhiav haus ces lawv niam txhob txwm hem nkawd txhob txwm phov xwb. No ces kuv tus nyab txawm hais rau kuv tus nus hais tias, Kuam, kuv tus nus mas lub npe hu ua Kuam no, tab sis los mus rau tom qab no mas peb muab hu ua Npliaj Neeb lawm. Ces thaum ntawd lub npe hu ua Kuam ces kuv tus nyab txawm hais tias, Kuam, koj los txhob xav li cas thiab, tsam no los twb lig lawm. Es tsam no los kuv txiv tsis nyob thiab ces tshuav niam hlob niam ntxawm lawv xwb nyob tsam ib ntsis lawv tuaj pom ces lawv xav li cas rau koj thiab kuv, koj txhob xav li cas na. Yog tias koj muaj siab tiag no ces wb mam li mus tham tom qhov tsev xwb. Kuv tus nus tias, Ab, Nplias, kuv tuaj deb tag npaum li no tuaj nrog kuv nyob ib pliag tso mas yog. Tsam no los kuj tseem ntxov thiab kuv tseem xav xav nrog koj tham thiab xav pom koj, es nrog kuv nyob ib pliag tso, koj yuav mus pw los koj mam mus. Ces kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd pheej tseem sib txhob sib txhob li no thaj tsam li ntawm 3 nas this los 4 nas this tom qab xwb. Ces nyob rau ntawm peb tus nyab lawv qab tsib taug no mas lawv muaj ib lub cooj qaib nyob rau ntawd. Ces ua cas txawm hnov nte nte qaib nram cooj lawm ntag no na, qaib quaj qi qau qi qau qi qau nram cooj lawm ntag, mus vo vo qaib nrad lawm. Tsam no ces kuv tus nyab xav zoj hais tias tsis khwv lawm lauj, yog dhau qhov no thiab ces ntshe kuv niam haj yam phov loj tshaj qhov no. Yog dhau qhov no thiab ces ib ntsis os kuv niag nus paub hais tias nws niam ua dab los ntshe nws yuav ntshai os no ces kuv niag nyab txawm sawv tsees tam sim ntawd hais tias, Koj txhob xav li cas es koj mus na. Yog tias koj muaj siab tiag no los wb mam li mus tham ntawm qhov tsev xwb, rau qhov tias nyob tsam ib ntsis kuv niam hlob niam ntxawm txiv hlob txiv ntxawm lawv lam ho cem kuv ces koj txhob xav li cas na. Kuv tus nus yuav nyob los tsam no nyab tsis kam li lawm ntag, nyab cia li qhib kiag qhov rooj thiab hais rau kuv tus nus hais tias, Koj mus, es koj txhob xav li cas, koj ho hlub kuv thiab, wb mam li mus tham tom qhov tsev xwb. Kuv tus nus ua tsis tau tes li cas ces nws kuj ua ib siab tawm los mus thiab. Thaum ntawd mas tsis nco qab ntshai dab tsi li na, ces kuv tus nus thiab tus nyab nkawd txawm mus tham ntawm qhov tsev. Thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 5 nas this mus rau 6 nas this xwb ces ub, rov qab los phov lauj kaub tais diav phov vaj phov tsev lauj. Hmo no mas ntshe nws npau taws lawm thiab los ua cas phov mas phov hnyav tiag tiag li mas mloog mas zoo nkaus li muab tej lub phiab mas ntsawm tawg tag li. Ces hmo no ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd tham ib hmos kaj ntug plaws los yeej phov ib hmos li ntag. Phov phov los txog tag tsam li ntawm 5 moos, sawv daws tuaj sawv zom pes zaws lawm ces mam li ntsiag xwb. Thaum kaj ntug kuv tus nus rov qab los rau pem peb niam ntxawm niam tais thiab yawm txiv. Los noj tshais pem ces yuav los mus tsev ces peb niam ntxawm niam tais mam li hais tias, Me tub, koj tuaj mus tham hluas nkauj, koj tham leej twg? Ces kuv tus nus mam li piav hais tias tham tus nrad. No ces niam ntxawm twb hais rau kuv tus nus hais tias, Ub, me tub, hais txog yog hais tias lam tham ua si lauj no ces tham los tau thiab, tab sis yog hais tias yuav yuav lauj no ces hais ncaj qha na, peb cov laus mas kuj yuav tsis yog hais tias tshum tshum thiab, tab sis mas yog kev xaiv txij xaiv nkawm no ces muab hais lo lus tag nrho hais tias tus ntxhais ntawd mas nws niam tuag lawm os, ces tshuav nws txiv xwb. Ho nws txiv los tham tham hluas nkauj thiab, yeej mus nrog hluas nkauj tham lawm tsheej nqa ob peb hnub mam los tsev. Yog hais txog qhov nquag thiab qhov tij li xwb ces tsis muaj dab tsi pauv tau li lawm na, tsis pom qab ti li lawm ntag. Cov tub hluas sawv daws puav leej nyiam nws tas zaj tas zog, tab sis mas qhov lawv tib lauj no ces hais rau kom ua tub hais tias nws niam mas nws niam caj ces no ces los yog nws tsis huv na, es hais rau koj paub. Yog tias koj tham ua si xwb lauj no ces tham los tau thiab, tab sis yog hais tias yuav yuav ua poj niam no ces peb tsis tshua pom zoo. Thaum no kuv tus nus los kuj tsis nco qab ntshai li cas thiab, rau qhov nyiam kuv tus nyab dhau lawm. Ces dhau ntawd los mus ces kuv tus nus kuj mus tham peb tus nyab ntawd ua ntu zus ua ntu zus, thaj tsam li ntawm tsib rau hnub twg mus tham ib zaug, xya yim hnub twg mus tham ib zaug, mus tham ib zaug kuj pw li ntawm ob hmo ib hmo mam rov qab los tsev thiab xwb. Tiam sis mas txhua txhua hmo mus nrog peb tus nyab ntawd tham mas yeej yuav tsum ntsib ib yam xwb xwb mas thiaj li tag li ntawd. Txhua txhua hmo kuv tus nus mus nrog tus nyab ntawd nyob hauv tsev lub no ces yuav tsum nyob txog thaj tsam li ntawm 8 moos los 9 moos xwb yuav tsum pw. Yog tias nyob dhau kiag ntawd tod ces yuav tsum hnov xwm txheej xwb xwb thiaj li tag, hnov nrawm phab ntsa hnov ntaus phab ntsa. Tej thaum mas hnov ntaus ua quaj tsheej zag rau ub rau no li thiab. Ces tus nus mus tham tus nyab los yeej nyob hauv tsev tsis tau li na, tham qhov tsev xwb ces tham los mus tau thaj tsam li ntawm ob lub hlis peb lub hlis lawm. Thaum no ces kuv tus nus tso tsis tau kuv tus nyab tseg lawm los ho kuv tus nyab los kuj nyiam nyiam kuv tus nus tas zaj tas zog. Tiam sis mas los mus rau lub sij hawm no no ces kuv tus nyab ntawd txiv tsis tau pub kuv tus nyab ntawd yuav txiv, thiab tej niam hlob niam ntxawm los kuj tsis tau pom zoo rau kuv tus nyab yuav txiv thiab, rau qhov hais tias yog tias kuv tus nyab yuav txiv lawm no ces yuav tsis muaj tus los mus tu cov yau thiab ua liaj ua teb zov vaj zov tsev pub qaib pub npua lawm. Yawm txiv los yawm txiv tham tham hluas nkauj tas zaj tas zog ces thaum no ces lawv ho tsis pom zoo rau kuv tus nyab ntawd yuav txiv li thiab lauj. Tab sis mas tsam no kuv tus nyab los ho tso tsis tau kuv tus nus tseg lawm thiab. Ces thaum no kuv tus nus txawm los mus sab laj rau kuv niam thiab kuv txiv thiab rau cov kwv cov tij hais tias nws yuav yuav poj niam. Tab sis mas nws tus poj niam lub no ces hais ncaj qha hais tias nws niam tuag lawm twb yuav txwm li ib lub xyoos. Tab sis mas ua ua dab rov qab los phov vaj phov tsev tas zaj tas zog thiab los yog noob tsis zoo noob tsis huv. Es ua li ntawd seb kuv niam thiab kuv txiv lawv puas pom zoo li cas. No ces kuv niam thiab kuv txiv thiab cov txiv ntxawm no ces lawv tias, Ub, me tub, yog tias zoo li koj lauj no ces xav tias koj los ua siab ntev thiab xav nrhiav dua tus tshiab thiab. Peb Hmoob kab li kev cai dab qhuas loj loj tas zaj tas zog, yuav poj yuav sev yuav tau ua twb zoo xaiv. Yog tias koj nrhiav tau tus zoo li ko ces ua neeb ua yaig thawm niaj thawm xyoo poob qaib poob npua tas niaj tas txwv xwb, ces xav tias koj ua twb zoo nrhiav, mam li nrhiav tus tshiab yuav. Tab sis mas peb muaj ib tug txiv hlob lub no ces nws txawj ua neeb tsis raws thiab. Ces nws txawm ho los mus tsuam lus tias, Tej niag ko xwb ntshai dab tsi? Lawv muaj lawv dab lawv qhua na, lawv muaj lawv neej na. Koj mus yuav no tsuas yuav tus neeg xwb, tsis yuav lawv dab lawv qhua los. Lawv muaj lawv caj lawv ces lawm, yus yuav tus me ntxhais coj los txog hu plig ua neeb kho, coj los ua yus dab yus qhua, coj los ua yus neeg lawm es nws yuav muaj dab tsi los ua cas? Cov uas lawv tsis paub ua ntawd mas vim yog lawv ruam, lawv tsis paub hais tias ua li cas li cas thiaj li thaiv dab tau xwb. Lawv caj ces lawv tsis huv los tsuas yog lawv xwb na, yus caj ces yus yog neeg huv lawm, yuav coj los nrog yus nyob ces huv xwb los pob. Ces peb niag txiv hlob ntawd txawm los mus tshuam lus li no. Ces thaum no ces Ntxab ntxawm, Ub, kuv niag nus los xav xav yuav tus nyab thiab. Tsam no tus nyab hais rau kuv tus nus hais tias seb kuv tus nus puas yuav los tsis yuav. Yog tias kuv tus nus tsis yuav nws ces nws kho siab dhau li lawm ces nws kawg tuag lawm xwb. No ces kuv niam thiab kuv txiv lawv mus rau lawv sawv daws kuj hais tias, Ab, yog tias hlob twb pom zoo li ntawd lawm no ces yuav los yuav, rau qhov kuv tus nyab ntawd mas yog tus nquag thiab tij lim heev, lawv pom zoo hais tias yuav no ces thiaj li mus yuav kuv tus nyab na. Tab sis mas ntuj deb kev ncua ntev thiab yog tias mus ko taw xwb yuav sib tsheej qas tav su tsheej qas tag hmo. Ces ho tsis muaj tsheb thij txhua thiab lauj, ces lawv thiaj li hais rau kuv tus nus hais tias, ua no na, koj sim mus hais seb nws puas kam nrog koj los, yog tias nws kam nrog koj los no ces neb los neb, es peb mam li mus tshab xo thiab teem tshoob teem kos xwb. Ho yog tias nws ho tsis kam nrog koj los li lauj, nws xav tau ib tug mus lav mus thov thiab no los koj rov qab los es peb mam li hais kwv hais tij nrog koj mus hais dua. Ces thaum ntawd los kuj lub niag hli xiab thiab qaim qaim hli tas zaj tas zog, ces kuv tus nus txawm mus coj kuv tus nyab los mus rau hmo thib ib ces nkawd sib tham los kauj tais diav mas yeej phov phov nrov nqaj to li na. Ces hmo no ces nkawd sib tham ces txawm hais tias ntuj deb kev ncua ntev thiab caij tsheb thi xwb ces kom hmo no nkawd tham ib hmos yuav kaj ntug tus nyab mam li tawm tuaj nkawd mam los. No ces nkawd tham na, hmo no nkawd tham ces loj kauj tais diav ces yeej nrov nqaj to ib hmos li ntag. Los mus rau yav kaj ntug lauj, ces kuv tus nus txawm rau kuv tus nyab hais tias, Nplias, tam no los yuav kaj ntug lawm thiab cov neeg zej zog sawv daws los twb sawv zom pes zog lawm, es koj sawv los wb mus lawm nyob tsam ntsis pom kev lawm. Ces thaum no ces lauj kaub tais diav txawm ntsiag zog lawm os, tav tau lub caij uas sawv daws sawv lawm ces niam tais phov lauj kaub tais diav ces ntsiag zog lawm. Ces peb tus nyab txawm hais tias, Ua ntawd mas yog li ko lub ne ces kuv mam sawv tuaj. Ces peb tus nyab lub uas phab ntsa no ces nyob kiag nram kaum tsev. Ces saib mus rau nram qab tib taug ces ncaj qha pom mus rau tom qhov rooj tag thiab mus rau pog tom tog tsev tog tod lawm. Ho saib mus rau tog pem no ces yog qhov rooj txuas. Ces ob lub qhov rooj ntawd puav leej pom tas nrho no na. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv tus nus hais rau kuv tus nyab hais tias, Tawm tuaj, kaj ntug lawm thiab sawv daws twb sawv zom zaws lawm ces sawv tuaj wb mus. No ces nyuam qhuav npaj hais tias yuav sawv xwb ces ua cas pom tub dub nciab ntag sawv rau tom qhov rooj tag tod. Nws kuj ho tsis sawv sab nraum no thiab tab sis mas nws sawv rau hauv cov qab tw nqeeb lawm. Ces tsaus nyo lawm ces tsis paub hais tias yog leej twg tab sis paub hais tias yog ib tug neeg sawv dub nciab rau tom qhov rooj tag tod. Ces kuv tus nus txawm rov qab hais rau kuv tus nyab hais tias, Ub, koj txhob maj, ua cas zoo nkaus li muaj leej twg sawv ntawm nej lub qhov rooj ntawd, tej zaum ntshe koj niam hlob txiv ntxawm lawv paub hais tias wb yuav mus ntshe lawv tuaj zov koj pob los yog ua cas. Ces tus nyab txawm hais tias, Puas muaj tiag mas? Kuv tus nus hais tias, Muaj tiag hos. Ces tus nyab txawm hais rau tus nus hais tias, Yog li ko lub no ces ib pliag kom nws mus tso kuv mam sawv tuaj. Ces ua cas tsis mus li lauj, sawv tug nres nrheev ntawm qhov rooj tag dub nciab ntawd ntag. Tsis paub hais tias poj niam los txiv neej, cov niag tw nqeeb ces npog tag pom tug dub nciab xwb. Ces ua cas ntev zus ntev tuaj yuav kaj ntug lawm tiag tiag, neeg ces sawv zom zaws tsuav zaub noj zaub npua zom zeb tuav cog, nrib nrib nrawb nrawb dig dig dawv dawv lawm lauj, los tsis mus li ntag, kuj tsis pom kev tseeb li thiab, pom tub dub nciab sawv rau tom qhov rooj tag tod xwb. Kuv tus nus hais tias, Ob, Nplias, ua cas yuav kaj ntug lawm tiag tiag los ua cas tus ntawd yuav tsis mus li ne? Ces peb tus nyab txawm rau kuv tus nus hais tias, Tej zaum ntshe niam hlob los niam ntxawm lawm, lawv pom koj tuaj tham kuv ces ntshe lawv txhob txwm tuaj soj xwb, ib pliag zoj seb nws puas mus. Yog tias nws mus lawm lauj no ces kuv mam tawm tuaj na. Tab sis mas ub, tsis mus li thiab lauj, ces thaum no twb yuav luag pom kev lawm tiag tiag. Cov me nyuam qaib ces twb nqis cooj zom zaws ho sawv daws ces twb tuaj mus nqa dej zom pes zaws lawm ces ua cas mam li pom nws dub lus dub lus dub lus rau tom tog tsev lawm. Ces ub, tsam no kaj ntug lawm thiab lauj. Ces kuv tus nus txawm rau kuv tus nyab hais tias, Ua cas tam sim no kaj ntug lawm lauj? Yuav ua cas tus nus nyob rau nram phab ntsa los nyob tuj niag khoov ntshis nkaus thiab neeg sawv daws los kuj pom zom pes zaws lawm thiab. Ces kuv tus nyab txawm hais rau kuv tus nus hais tias, Ob, yog tias pom kev lawm no ces koj los txhob xav li cas thiab. Kuv yeej xav nrog koj mus kawg nkaus, kuv yeej tsis dag koj ntag, tab sis xyov ua cas cia li zoo li no lawm xwb ces koj los txhob xav li cas thiab, hnub no koj ua siab ntev nyob ib hnub ntxiv ib chim tsaus ntuj wb mam mus na. No ces hnub no kuv tus nus txawm rov qab tau nyob ib hnub ib chim tsaus ntuj ces hmo no ces nkawd hais tias nkawd yuav los ntxov no. Tsaus ntuj kiag xwb ces kho kiag chaw rau cov yau pw tas nrho xwb ces ub, tus nyab tawm plaws tuaj lauj, ces tus nus thiab tus nyab nkawd los lawm lauj. Ces hmo no ces kuj tsis tias qaim qaim hli thiab os, tab sis mas yeej pom kev lam thab lub kev ces dawb paug li ntag. Saib mus ib ncua kev tag tsam li ntawm 100 mev 100 mev ntawd ces yeej pom kev lam thab lub rau pog tod li lawm. Tsawg tsob ntoo tsawg tsob nroj los yeej pom tag, me pob zeb pob caus qhov tais tais los yeej pom tag li. Ces nkawd los mus, kuv tus nus ces sam plhaw nyob rau tom hauv ntej ces tus nyab sam plhaw rau tom qab ces nkawd los mus lauj. Thaum no ib txhia pw los kuj pw thiab, ib txhia tsis tau pw los twb tsis tau pw thiab. Ces thaum nyuam qhuav nce saum tsheb no na mas kuv tus nyab mas yeej tsis kam khwv kuv tus nus li os, nws tuav lub tog ntawm uas kuv tus nus zaum xwb. Cov niag tsheb thib uas tsheb kauj vab ntawd lub no ces thaum ntawd mas muaj cov niag tsheb Fab Kis tsheb Suav xwb. Mas lub tog nram qab no ces qis, ho lub tog uas pem tus rav lub no ces siab. Ces kuv tus nyab yeej tsis kam khaws kuv tus nus duav li na, khaws rawv lub tog kuv tus nus zaum xwb. Ces ua cas nkawd los dhau plaws lawv ntug zos thaj tsam tej zaum ntshe li 500 mev rau 600 mev ntawd xwb. Ces qhov nkawd dhau los mus ces yeej muaj qhov kev nce toj nqis hav ua pob zeb pob caus nkawd yeej nqis nqis caij caij nqis nqis caij caij li thiab. Ces ua cas los txog kiag rau toom kev ntawd ces yiag ntxiag ib nyuag toom kev ib nyuag ncua kev thaj tsam li ntawd 100 mev ntawd txoj niag kev ces dawb paug rau pog tod lawm. Ces thaum no ces txog qhov yiag zog ces kuv tus nus txawm tias, Ab, yiag zog lawm ces tso ceev zog. Nyuam qhuav xav zoj tau li no xwb ces hnov ua cas zoo nkaus muaj ib tug tib chua tus nyab poob nthav nram qab lawm na. Ces hnov zoo nkaus muaj dab tsi tib chua tus nyab ces nyab ntxeev hlo rau nraud lawm ces nrov poog hauv av xwb ntag. Kuv tus nus nres kiag tsheb thiab tig kiag ntsia. Ua cas tus nyab sawv kim kaus los hauv av los thiab ntim kiag qaub ncaug no qhib ntsej muag. Ces thaum no mas kuv tus nus xav tias ntshe kuv tus nyab cem kuv tus nus no, kuv tus nus xav tias tej zaum ntshe kuv tus nus tsav tsis zoo, es ua kuv tus nyab poob es kuv tus nyab cem kuv tus nus, tab sis mas qhov twg mas tsis yog na. Kuv tus nyab ces nws yeej mloog ntsoov lub sij hawm ntawd ces hnov dab tsi los mus chua kiag nws txhais tes ntag, tuav kiag nws txhais tes tib chua ces tus nyab thiaj li poob nthav lawm. Mas nyab yeej paub lawm tias yog nyab niam, ces nyab thiaj li txhob txwm nti qaub ncaug rau nyab niam thiab cem nyab niam. Tab sis lub sij hawm ntawd yog nyab yuav qhia rau kuv tus nus hais tias muaj dab tsi rub nyab, ces ntshe kuv tus nus ho yuav ntshai dhau thiab nyob tsam ib ntsis ho tsis kam yuav kuv tus nyab lawm thiab, ces nyab kuj tsis qhia li thiab. Sawv tsees tau kiag los xwb ces nyab ces yeej ua pig ua poog li ntag. Kuv tus nus hais tias, Ua cas rau koj, puas raug qhov twg? Kuv tus nyab teb tau tshee noj tshee na thiab hais tias, Tsis raug qhov twg, mus. No ces tus nyab rov qab sam plhaw nram qab ces nkawd los mus kiag lawm na. Thaum no ces kuv tus nyab khawm kiag kuv tus nus duav lawm ntag, ntshe tus nyab ntshai lawm thiab. Nkawd los mus kiag ib ncua kev thaj tsam tej zaum ntshe ib lav kev ntawd thiab, caij tsheb thib xwb mas ib lav kev mas ntev loo thiab os. Ces txog kiag rau plas toj ntawd ces ib qho nyuag plas toj deb tsawv no na, thaj tsam tej zaum ntshe 30 mev los 40 mev thiab. Yuav kom nce nce kuj tsis nce thiab, tab sis mas caij tsheb thib los no ces tuam mus tsis tau lawm. Ces ua cas txog kiag rau ntawd xwb nkawd nqis kiag tsheb xwb ces tus nyab ncaj qha ua kiag ntej rau pem lawm, ho kuv tus nus los no ces cab lub tsheb thib lawv qab. Nyab ces ua ntej loo rau pem lawm ntag. Kuv tus nus nkawd nce kiag txog pem ib plag toj no xwb, ntsia kiag mus rau pem nram qhov tais tais tiaj zog nrad, ua cas pom tug dub nciab dub lug rhais ruam ntawv nroos ntawv nroos lawv nkawd qab los thiab. Nyab mas nyab yeej paub lawm hais tias ntawd mas yog nyab niam thiab yog daj lawm, tab sis mas kuv tus nus tsis paub li. Kuv tus nus txawm rau kuv tus nyab hais tias, Ub, Npliag, koj saib seb muaj leej twg lawv wb qab nrad thiab, tej zaum wb tau luag lawm lauj. Kuv tus nyab tsis hais dab tsi li lauj, kuv tus nyab cia li tias, Mus tsuag tsuag, txhob tos lawm. Ces kuv tus nus thiab tus nyab nkawd nrawm nroos nrawm nroos los nto plaws pem hauv toj no ces nkawd nce kiag tsheb ces saib kiag rau nram qab ces tus dub nciab dub lug ntawd nrawm nroos nrawm nroos los txog kiag ib ntam toj lawm ntag. Ces lub sij hawm thaum kuv tus nus thiab tus nyab nkawd sam plhaw saum tsheb thiab ces hnov hu kiag ntag no na, lub suab poj niam ntag, Npliag, nram qab tuaj ntag. Ces kuv tus nus poob siab nthav tias, Ub, ntshe koj niam ntxawm los niam hlob lawv caum koj pob. Tab sis mas tus nyab hais tias, Tsis yog, kav tsij mus xwb, nrawm nroos na. Thaum no ces kuv tus nus mam li ram dheev tias, Ub, no ntshe tsis yog neeg os, yog dab lauj. Ces kuv tus nus mam nco ntshai lauj. Thaum no ces ce fwv tas ce fwv tuaj ces ib ce ces sawv pob qav kawm ib soj ib soj xwb os. Tej qhov nce toj tsis tshua nce los tsam no ces xa nto plaws nto plaws lawm xwb, txoj hmoo los tsis muaj thiab, nkawd los los twb yuav luag txog peb lub zos. Tshuav thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 1 kis lus kev los kuj tshuav tsis ntau lawm thiab. Cov niag tsheb thij ntawd no ces yog tias koj sib sib zog tuam lub no ces txoj niag xaub txoj niag hlua hauv mas plam plam na. Los txog kiag ntawd ces xyov ua cas nkawd ob leeg caij hnyav thiab ces thaum no ces nkawd ntsawm lwj ntsawm liam thiab ces lub niag tsheb thij los ntshe xoob lawm thiab los ua cas los. Txoj niag xaub ntawd cia li plam plhuav ces nkawd kho kiag tau ib lwm rov qab caij kiag mus ib nyuag ncua kev thiab rov qab plam kiag ib lwm lawm. Thaum ntawd ces tus nus thiab tus nyab nkawd tab tom nres kiag ces tus nus tab tom kho kiag xwb ces khoov ntshis mus kho txoj niag xaub ntawd ua cas hnov hu kuv tus nyab lub suab ploj loo pab tom qub qab tuaj ntag no na. Npliag no ntag na. Hnov dheev li no xwb ces tsis tau lauj, lub tsheb thij los tsam no ces ib sij plam ib lwm lawm xwb. Saib zoj tsis tau ces tus nus thiab tus nyab nkawd cia li muab lub niag tsheb thij ntawd ua ntias rau nram qab kev ces nkawd ces tuam phov ntws khiav los mus lawm xwb. Kuv tus nus ces tuav rawv lub teeb ho tus nyab ces ua ntej loo ces ob tug tuam phov ntws lauj, kev khiav kev saib qab kev khiav kev saib qab. Khiav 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 los txog ntua tsev ces qw tag nrho ntawm qhov rooj ces kuv txiv twb sawv tsis yeej tag nrho qhib kiag lawm qhov rooj xwb ces nkawd twb nrov voog rau hauv tsev lawm. Thaum nkawd los txog kiag hauv tsev ces sawv daws qw ua vig ua voog ces peb sawv daws sawv tag nrho ces tib pliag ntshis thaj tsam li 30 nas this xwb, ces hnov ub tom tom tim ncauj kev tuaj tas zaj tas zog na, ces ntshai tas zaj tas zog. Los rau peb hnub tom qab ces rov qab mus xaus roob xaus kos, lub caij nyoog ntawd mas kev ua roob ua kos tsis tshua ncua kiag. Yuav cem peb hnub mus xaus peb hnub mus xaus xwb, lawv hais tias ncua roob ncua kos ces ncua xaiv ncua lus xwb, kav tsij yuav lawm ces kav tsij tuaj ua roob. Los txwm kiag tau peb hnub xwb ces peb mus ua roob na, ces kuv mus ua kuv tus nus thiab tus nyab nkawd tus niam tais ntsuag. Tab sis mas thaum no ces ntshe nyab lawv cov niam hlob txiv ntxawm thiab yawm txiv lawv yeej sab laj txaus lawm, hais tias yog peb mus xaus roob xaus kos rau hauv nyab lawv lub tsev no ces ib chim lig zog xwb, ces niam tais yeej yuav tsum los phov vaj phov tsev, tsis tau los mus noj mov hauv vaj hauv tsev ces yuav phov qab vaj rib taug ces thaum no ces ntshe haj yam yuav kub ntxhov. Tsis tag li ntawd nyob tsam ib ntsis sawv daws ho ntshai thiab peb ho paub ces peb ho tsis kam yuav peb tus nyab lawm. Ces thiaj li hais tias tsev los ti thiab tsis tau yuav niam thiab ces mus ua rau pem hlob thiab niam hlob nkawd tsev. Pem los ho muaj neeg ua hauj lwm thiab lauj kaub tais diav los ho muaj thiab vaj tsev los ho dav thiab ces kom peb mus xaus roob rau pem no ces peb mus xaus rau pem na. Tab sis mas nyob rau pem lub no ces ho tsis muaj chaw pw thiab, kuj nyob tsis deb tsis ze ntawm nyab lawv lub tsev thiab, thaj tsam tej zaum ntshe li 30 mev ntawd xwb. Ces txawm hais tias ab, pem los tsis muaj chaw pw thiab ces kom nyab wb los hloov khaub ncaws rau nram nyab lawv lub tsev. Thaum no ces tab tom yuav luag tsaus ntuj, thaj tsam li ntawm 6 moos rau 7 moos ntawd ntag, qaib tab tom nce chaw pw zom pem zog. Yog tias nyob rau hauv tsev ces twb pib tsaus ntuj tsis tsawv lawm na. Ces kuv thiab kuv tus nyab wb txawm los mus hloov khaub ncaws rau nram kuv tus nyab lawv lub tsev. Ces kuv tus nyab lub txaj no mas lawv muab cov niag ntaub ntaus nplej coj los xov xwb os, ces wb txawm nkag rau hauv lub txaj lawm. Thaum mus ces tshuav wb ob leeg xwb, nyab cov yau lub no ces tuaj mus rau pem tsev tshoob niam hlob lawv tag li lawm ces wb ob leeg xwb. Wb nkag plho rau hauv tsev xwb ces twb muaj qhov rooj liaj kiag lawm na. Wb nkag plho rau hauv daim niag ntaub uas mus rau hauv nyab lub txaj ces wb tab tom hle khaub ncaws zom zaws ua cas kuv nyob rau ntawm qhov rooj txag tsis tsawv, kuv hnov fawb kiag daim ntaub tib plhws kiag kuv qab ncej puab ntag, kuv ceeb kiag ib plhaw xam ncig lees. Thaum ntawd mas kuv xav tias tej zaum ntshe muaj leej twg los mus soj wb no na. Nyab lub no ces nyab nyob rau nrad lawm, ho kuv lub no ces nyob puab pem daim niag ntaub. Kuv tig xam ncig lees tam sim ntawd ces kuv tias nyab, leej twg? Thaum no mas nyab yeej paub tias yog nyab niam lawm na, ces nyab txawm fawb kiag daim niag ntaub tawm plaws los rau sab nraum tag lawm. Nyab txawm tias leej twg ntsiag to thiab, ces nyab txawm nti kiag qaub ncaug phib, ua cas tsis paub txaj muag li na? No ces nyab nkag plho rov qab los rau hauv txaj lawm os. Kuv xav tias ntshe muaj leej twg nyob rau nraud, kuv tias nyab, leej twg? Ces kuv tus nyab hais tias paub kawg mas, nej ntsej muag ntawd xwb os. Kuv tsis paub dab tsi hlo li lauj, thaum no los kuv kuj tsis nco qab ntshai thiab, kuv xav tias tej zaum ntshe muaj leej twg los mus soj wb xwb no ces rau siab ntso hloov tsuag tsuag khaub ncaws tag nrho ces wb rov qab mus rau pem niam hlob lawv lawm. Hmo no ces peb ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho ces lawv cov txiv neej no ces lawv rub rooj tsuag tsuag tham tshoob lawm. Ho nyab wb ces wb txawm mus zaum rau puag nram kaum tsev, ho niam hlob lawv lub no ces lawv txawm zaum rau pem tag no mloog lawv tham tshoob. Ces nyob rau ntawm niam hlob lawv rau saud no mas muaj ib lub nthab os, ces nyob rau saud mas muaj cov niag phawv txiv tsawb thiab cov niag phawv xuas thiab cov niag khib ces muab tso rau saud. Xyov ua li cas li tiag, thawm niaj thawm xyoo ntev niaj ntau xyoo yeej tsis poob li lawm. Los rau hmo no ces lawv hais tshoob ces thaum no ces peb tus nyab los tsis muaj niam thiab, txawm muab peb tus niam hlob coj los ua niam. Ces txog kam noj kev haus kam tshoob kev kos sau nqi taub hau nqi mis nqi hno ib puas tsav yam ces yeej muab coj los mus sab laj rau niam hlob xwb na. Ces thaum no ces ntshe peb tus nyab niam ntawd nws ua dab lawm ces nws khib thiab los ua cas tias nws yug nws tsis tau noj cia li muab rau niam hlob noj no ces ntshe nws khib thiab los ua cas. Lawv mus sab laj los txog ntua ces niam hlob rov qab los zaum kiag ntawm niam hlob lub tog ntag, nyob rau sab tod lub ces muaj ib tug pog thiab sab tom no no ces ib tug niam ntxawm thiab. Niam hlob nyuam qhuav zaum kiag ntawm niam hlob lub tog xwb ces rab niag khib cia li hlauv hlua saum nthab los mus ces niag taw khib cia li toob niam hlob taub hau ces niam hlob nkaug nkuav tam sim ntawd qw kiag ib suab rab niag khib nrov nkha mus rau tom niag pog, raug kiag niag pog nraub qaum ib sab thiab tab sis mas ho raug tsis sab. Ho niam hlob ces taub hau tu kiag ib kab thaj tsam li ntawm ob yag tes ntag na, ntshav ces si lawm xwb. Niam hlob ces sawv tsees hauv los mus ces ua vig ua voog quas poj quas poog zoo nkaus cov niag npua noj yeeb. Niam hlob pom kiag taub hau saib kiag, ntshav si lawm liab ploog. Ces cov txiv neej thiab sawv daws mam li los mus vuag niam hlob ces tas nrho qhov ntawd xwb ces aub tom sib huas hnyev ncig qab vaj tsib taug ntag na, tsw kub hnyiab ntxiag xwb ntag. Ces peb niag nyab ntawd niag hlob ntho nkaus tau ib niag tw taw ces ncaj qha tawm plaws nraum zoov ces nthe nqho ntag lauj, niam ntxawm, koj paub hais tias koj ntxhais koj yuav noj nqaij ua cas koj maj tuag ua tus tsi? Koj paub hais tias koj tshuav zoo ntxhais yuav noj nqaij yuav quas yuav sau nyiaj kuj tswj sia zeeg nyob tsis txhob tuag los pob. Ua cas hnub no na koj nrog koj tuag koj lawm tsis muaj leej twg kom koj tuag na, koj tuag koj lawm. Koj me ntxhais mus ua neej rov qab tuaj xaus tshoob xaus kos, tsis muaj niam tsis muaj txiv es koj niam hlob wb ua niam ua txiv pab nres rau ntawd xwb na, ua kom tau ntsej tau muag xwb na, ua cas koj ntshai wb noj li ko koj ho tsis txhob maj tuag? Ua cas hnub no tej ntxhais tej vauv tuaj mus xaus tshoob xaus kos na es koj tsis ua zoo rau lawv kom hnub qab nram ntsis lawv muaj noj muaj haus lawv npws daig koj thiab, es koj yuav los ua kom lawv tu siab rau koj los? No ces hlob Nthoom Kaus niag twj tawm ntawd coj mus yoj yees yiag qab vaj tsib taug tawg txim liab pes vog rau ub rau no, tsev qaib tsev taws cooj qaib cooj npua ces xa ua nws me qaib me npua mas khiav ntsoog nrooj rau ub rau no ho, aub mas tom ntsoog nrooj ncig vaj ncig tsev xwb na. Hlob nthe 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 ncig tsev thoob tag nrho, hlob ncaj qha rov qab los rau hauv tsev nyooj lawm xwb ntag. Tus niam ntxawm no yog nws tseem heev tshaj qhov no thiab, yog nws ntev nws ua peb yam nws luv nws ua ob yam kiag xwb na, heev tiam sis los sib mas. Thaum no mas peb ntshai tiag tiag li no lawm na. Peb txhua leej txhua tus ces qhov rooj kaw tag nrho ces peb cov poj niam ces hais ncaj qha tias zis ces tshuav tawm tshuav tawm hauv taw ris xwb ntag. Qa hlob qa yau sawv daws ces los mus sib ntsauv rau kaum vaj kaum tsev ces ho tsheej hnyo xwb lauj. Tab sis mas lawv cov txiv neej hais tias sib loj sib loj tsis ua li cas tsis ua li cas. Lawv mas tsis paub tias ntshai los tsis ntshai, tab sis mas peb ntshai tas zaj tas zog. Hmo no ces kuv thiab kuv tus nyab wb ces cia li kooj nram kaum tsev no ib hmos kaj ntug plaws xwb. Los mus rau tag kis ces peb los mus tsev mas ntshai ntshai tas zaj tas zog na, ua neej nyob. Los mus rau zaum no ces ntshai tshaj plaws kiag, ntshai ntshai nco ntsoov los mus rau niaj hnub laus li nim no. Xav txog thaum twg mas ib ce mas tseem xob pob qav kawm tsheej hnyo tsheej hnyo qaub ib ce ntsuas li ntag. Ces thaum no kuv tus nus yuav tau kuv tus nyab ntawd los txog, kuj sis li tias ib sij pom ib yam ib sij pom ib lwm thiab. Tab sis mas kuj tsis muaj qhov loj loj thiab, los ua neeb ua yaig lawv hais tias o, niam tais nco nco niam tais tus ntxhais tej thaum ces niam tais los mus saib niam tais los xyuas xwb. Mas tus nyab thiab tus nus nkawd mas ib sij ua ib qho zaub mov xa rau tom pob ntoo hu niam tais los noj, ib sij ua ib qho zaub mov xa rau tom pob ntoo hu niam tais los noj li. Ces los mus rau thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm peb lub hlis los plaub lub hlis ntawd thiab tus nyab mam li qhia tus nus hais tias, thov txim na, hmo koj tuaj coj kuv los kuv poob tsheb thij ntawd, es kuv cia li nto qaub ncaug thiab cia li ntawd nrog koj tu siab rau kuv lawm pob. Thaum no mas kuv tus nus twb tsis tau paub txog hais tias thaum ntawd yog ua leej twg rub kuv tus nyab os. Mas kuv tus nus tseem xav tias ntshe yog tus nyab cem tus nus, tus nus txawm tias xyov koj xav koj li cas wb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab xwb, xyov koj tuav koj li cas koj poob xwb es koj txawm sis cem kuv li ntawd lawm es xyov koj xav koj li cas. Ces tus nyab mam li thov txim thiab qhia rau kuv tus nus hais tias tsis yog qhov kuv cem ntawd lauj no mas, yog kuv nto kuv niam thiab kuv paub hais tias ntawd mas yog kuv niam es kuv thiaj li nto li ntawd thiab kuv cem li ntawd xwb. Mas kuv tus nus mam li nkag siab kuv tus nyab thaum ntawd xwb os. Ces dhau ntawd los mus thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm xya yim lub hlis tom qab ntawd thiab ces o, kuv tus nyab muaj me nyuam lauj. Ces tus nyab qaug qaug qab heev lauj, ntuav ntuav thiab nyab tsis muaj zog li. Ces thaum ntawd los peb maj maj ua liaj ua teb thiab ces peb ua tag niag teb kuj nyob deb tsawv thiab. Yog yuav mus rov qab los xwb tsuas pom hais khiav khawv khuav ces kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv tus nus txawm hais tias mus nram teb los tsuas pom mus mus los los xwb ces tus nyab los tsis muaj zog thiab ces txawm tseg tau kuv ib tug niam hluas thaj tsam li ntawm 11 xyoos los 12 xyoos ntawd nrog tus nyab nyob pem tsev pub qaib pub npua es peb mus pw nram teb rau rau sib ua liaj ua teb hnub puav xwb. No ces tus nyab thiab tus niam hluas nkawd txawm pw rau pem tsev, ho kuv niam thiab tus nus thiab cov yau peb no ces mus pw rau nram teb lawm. Lub niag caij ntawd los qaib tuag tuag aws tag lawm thiab phau qaib hlob ces tuag tag lawm ces tsuas phau niag qaib me xwb tab tom plig tim plig twg zom zaws luaj nrig xwb. Ces peb niag nyab los ho muaj me nyuam ces nqhis nqaij qaib thiab tab sis mas qaib los tseem me thiab tsis zoo tua noj. Ces hnub ntawd tsaus ntuj ces peb muaj ib tug niam ntxawm txawm tuaj nrog peb tus nyab tham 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 mus tham los ces txawm piav txog qhov hais tias muaj me nyuam mas nqhis nqaij qaib npaum ub npaum no, tab sis mas qaib los tseem me thiab tsis zoo tua noj li, nqhis tshaj plaws xyov yuav ua li cas. No ces hmo no nyab pw ntag lauj, ces nyab txawm npau suav hais tias nyab niam. Txawm los hais rau nyab hais tias me ntxhais, es koj nqhis nqhis nqaij qaib, kuv nqa tau ib tug ncej puab qaib tso rau pem qhov txos pem os, tag kis yuav muab ua rau koj noj. Ces nyab niam txawm los npau suav li ntawd rau nyab na, ces nyab kuj tsis ntaus nqi dab tsi thiab, nws kuj tsuas xav tias tej zaum ntshe nqhis nqhis es npau suav xwb. Tab sis mas tag kis kuv tus niam hluas thiab tus nyab nkawd sawv los mus ua tshais os, saib kiag pem qhov txos nim yog tus niag ncej puab qaib tiag lauj. Niag ncej puab qaib loj tsawv ho tib txhais niag mas cov niag plaub mas muab dob tsis tshua tas ho dob ua lwj ua liam zoo nkaus cov niag dev uas muab kaw ib nrab niag pov tseg lawm. Txhais niag ncej puab qaib ces tseem ntub ntsuav ho cov niag plaub ces sib koj sib kuag, txhais niag ko taw mas tseem caws nkoos thiab ntag nrog txhais niag ko taw thiab. Ho txhais niag ko taw qaib los tseem loj loj quas qaib thiab, kuv niag nyab mas tsis nco qab pom tab sis mas kuv niag niam hluas pom. Kuv niag niam hluas txawm rau kuv niag nyab hais tias nyab, ib txhais niag ncej puab qaib ntawd. Kuv niag nyab mas tig kiag saib nim yuav txhais niag ncej puab qaib mas twb txhais niag tsw nyoos ntxi ho mos ntsuab tseem nrau nrau ntawd. Kuv niag nyab mas xav txog kiag zaj niag npau suav tias nag hmo niam tais los npau suav li ntawd rau nyab no ces nyab nthos nkaus ces yug li nram qab sib taug lawm. Hnub no ces ntuj kaj tsis tau kaj, nyab nthos nkaus xyab mus saib tsawv lawm ces lawv saib tag ces lawv kuj hais rau kuv tus nyab tias, Tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas los rau lub sij hawm no ntshe koj nqhis nqhis ub nqhis nqhis no, ntshe koj tau nroo nroo rau ub rau no, koj niam hlub hlub koj, koj niam thiaj li nqa tus ncej puab qaib los rau koj noj xwb. Nyab ces tsis tau luag nroo li lawm, tshaib thiab nqhis npaum li twg los ua twj ywm lawm xwb, tsis kam nroo li lawm. Ces los tau ob hnub tom qab ntawd thiab ces thaum no nyab ho nqhis nqhis ib co quab txhib los. Nyob rau hauv nyab lub siab thiab cov qaub ncaug ces tsuas pom hais tias qaub ncaug ntshiab ces ntws nce toj nqis hav tas zaj tas zog hais tias, kheev lam hais tias muaj ib re me huab txhib es ntsu roj daws ntsu ntsev dawb paug es ntshe noj yuav ua cas qab lauj, nqhis tag npaum no. Ces nyab txawm nqhis nqhis re niag huab txhib na, tab sis mas nyab twb tsis tau nroo lawm. Hnub ntawd ces peb nyob rau nram teb los roj ntsev los tag lawm thiab, peb yuav los tsev los teb kuj tshuav me ntsis me ntsis xwb, peb kheev tshuaj tshuaj li ib hnub ob hnub xwb ces tag lawm. Tab sis mas roj ntsev tas lawm ces txawm xa xov los mus rau pem tsev rau tus nyab thiab tus niam hluas nkawd hais tias kom nkawd xa roj xa ntsev tuaj rau peb noj. No ces hnub ntawd ces tus nyab thiab tus niam hluas nkawd txawm xa roj xa ntsev tuaj rau peb noj na. Thaum ntawd tav tau thaj tsam tej zaum ntshe li 9 moos rau 10 moos lawm. Ces peb lub tsev teb ces nyob kiag rau ntawm ntug teb uas ncauj ke tuaj tom zos tuaj tshwm plaws, ho peb thaj teb lub no ces dav mus rau sab vos hav tod thiab rau sab tid lawm. Ces thaum ntawd peb twb mus ua teb zom zaws lawm na, ces tus nyab thiab tus niam hluas nkawd tuaj txog ntua ntawd. Ces tus niam hluas ho tsis mus hauv tsev, ho tus niam hluas ces tawm plaws rau pem qaum tsev ces pom peb ua teb rau pem ces txawm qw nrov nrov peb lawm. Ces niag niam hluas cia li tuam phov ntws tuaj rau tim peb lawm os, ho tus nyab lub no ces nws txawm qhib tsev teb ces nkag rau hauv tsev teb lawm. Thaum nyab tuaj tom tsev tuaj ces nyab nqhis nqhis huab txhib tas zaj tas zog ces yeej xam qab kev qaum kev seb puas pom huab txhib txi xwb, lub niag caij no los twb tsis tias caij huab txhib txi thiab los pob. Tab sis mas nyab nqhis dhau lawm ces xam los tsis muaj li thiab, nqhis nqhis ua luaj li. Ces nyab qhib kiag peb lub niag tsev teb ces ua cas nyob rau saum tsuas ntxaij ces muaj ib re huab txhib ntag. Ntsu roj daws ho dawb paug, ntsu ntsev daws nyob rau saud xwb. Nyab nqhis dhau hwv lawm ces nyab ua ntiag kawm tso plhuav tseg ces nyab cia li nthos nkaus re niag huab txhib tias tej zaum ntshe kuv tus nus mus txiav los tso rau saud ntag, ces nyab cia li nthos nkaus noj lawm na. Ces peb mam li los tim teb los txog ua cas nyab tuav rawv tes niag huab txhib ntawd noj npuj npawj npuj npawj ntawm qhov rooj. Ces kuv tus nus los txog ces kuv tus nus txawm hais rau kuv tus nyab hais tias, Ub, pliag, ua cas lub caij no twb tsis caij huab txhib txi ua cas koj tau huab txhib noj? Ces nyab ho xav tias ntshe kuv tus nus de tso rau saud thiab os, ces nyab txawm tias, Xyov a, kuv tuaj txog nrom kuv nyob rau saum tsuas ntxaij ces kuv xav tias ntshe nej de los tso rau saud kuv noj xwb. Tab sis mas peb leej twg los kuj tsis tau de thiab lauj, nyab los nyab kuj tsis tau de thiab. Tsam no ces nyab mam li ram dheev tias, Ub, no ntshe yog kuv niam ntag lauj. Nyab mam li muab yuj lias rau nram qab tsib taug lawm. Ces kuv tus nus thiab tus nyab nkawd los mus tsev, mas rov qab los mus saib tsawv dua thiab rov qab hais tias, Twb yog hais tias niam tais hlub hlub nyab tas zaj tas zog, hnov nyab nqhis nqhis ub nqhis nqhis no, niam tais nrhiav los rau nyab noj xwb. Sim neej no muab xav los txog ua cas peb ua neej thiab ua dab yuav mus txawv tag npaum li ntawd, tus ua dab lawm hlub hlub tus ua neej, tab sis mas thaum no ces tus ua neej ho ntshai ntshai tus ua dab tas zaj tas zog lawm thiab. Tus ua dab nqa ub nqa no los mus rau tus ua neej noj xwb, tab sis mas tus ua neej hais tias tus ua dab nqa los lawm ces tus ua neej ntshai ntshai tus ua dab tsis kam noj li lawm. Muab xav los txog xyov yog peb ua peb li cas li lawm. Tej thaum muaj mob diav hauv mas twb thov niam thov txiv hais tias thov kom pab li ub li no, thov me plig liaj plig teb plig qoob plig loo, thov niam thov txiv tas zaj tas zog, tab sis mas tej thaum niam thiab txiv los pab kuj ho ntshai lawm thiab. Thaum no ces lawv yeej hais rau kuv tus nyab tias kom nqhis npaum li twg los tsis txhob nroo lawm. Ces kuv tus nyab nqhis nqhis los yeej tsis tau luag nroo li lawm na. Nroo thaum twg ces tau noj, nroo thaum twg ces tau noj xwb, ces tsis tau luag nroo li lawm. Dhau ntawd los mus ces los mus txog rau lub sij hawm thaum kuv tus nyab los mus so tus me nyuam ntawd kuj tau ib tug me nyuam ntxhais thiab. Thaum puv peb tag kis ces hu plig tis npe ces kuj tuaj ib tug npua thiab hu kwv hu tij sawv daws tuaj mus khi tes. Thaum no mas twb khi tes tag lawm os, ces kuv tus nyab txawm coj tus me ab mus pw rau tom txaj lawm. Ho nyab tshaib plab ces nyab rov qab los noj mov rau tom qhov cub lawm. Ho cov txiv tsev mas sawv daws tab tom lob dej lob cawv thiab noj mov los zem xauv npo rau ntawm tag. Nyab los noj mov tsau ces tab tom me ab quaj tom txaj tuaj thiab ces nyab txawm rov qab mus pub mis rau tus me ab thiab muab hloov ntaub hloov quav hloov zis, Nyab mus txog tom txaj ces nyab txawm muab tus me ab ntawd tsawm kiag rau ntawm nyab xub ntiag puag kiag thiab thuav kiag daim niag ntaub. Ua cas pom ib qho niag ntsuab xiab ntog kauv yees mus rau nram ab ko taw lawm. Nyab xav zoj tias, Ab, dab tsi ne ntog rau nrad lawm? Nyab mam li saib kiag nram tus me ab ko taw nws yog tus niag kab nyuam dev mas loj tsis loj li lauj, yuav luag luaj ntiv taw xoo ntag, ntev kiag thaj tsam li ib nooj ntawd. Tus ntsuab xiab tuaj pw taw txhob txhub thwm mas tsis paub hais nyob rau nraum nraub qaum mas tuaj ib cov niag txooj thiab nram ko tw mas tseem tuaj ib niag ko tw nkhaus nkoos rau nrad thiab. Lub qhov muag mas ci npuaj mas luaj nkaus lub hnub tom pauv mas nws yog nti kauv yees ntawm me ab txhais ko taw nrog kiag tus me ab txhais ko taw ces nyab cia li muab nws me ab ntawd ua ntiag rau ntawm txaj ces qw suab tug luab tom txaj ces ntog yuav tod quaj yuav tod los lawm xwb lauj. Lawv tias, Ua cas na? Nyab tias, Xyov niag dab tsi kab nyuam dev loj li loj nyob rau ntawm me ab txhais ko taw. Nyab ces tseeb hais tsis tau ib lo lus li ces tsis muaj zog thiab ces los tod los ces vau koj vau kuv xwb ces lawv vuag kiag tau nyab ces lawv mam li mus saib kiag tus me ab. Saib ntawm txhais ko taw ces tus niag kab nyuam dev ntawd ces nrog nraim tus me ab txhais ko taw ces tseem loj dua me ab txhais ko taw thiab. Tib ya mas ntsuab xiab mas nraub qaum mas ua ib teev ib teev ib teev ib teev rau nrad ho txhob txhub thwm xwb ntag. Cov txiv neej siab me thiab cov poj niam ces yeej tsis muaj leej twg tau luag mus xauj thaub ncho thaub ncho lawm xwb, peb muaj ib niag hlob thiab thiaj li nthos nkaus tau rab niag ciaj tais tais hlau ncaj qha mus txog ntua tais kiag niag kab nyuam dev ntawd pluav kiag ob ya. Loj tsis loj lauj, nti ua lim ua lob tom txaj los mus mas cov neeg nyob rau ntawm tag ntawd mas tawg tag nrho khiav nraum zoov tag nrho li ntag. Niag hlob ncaj qha los txog kiag ntawm qhov cub. Lub niag qhov cub los cig ntsaj thuav thiab ces dheev liab ploog thiab ces hlob ntus tsuag tsuag ob peb los xwb ces thob kiag qhov tshauv ces muab niag kab nyuam dev ntawd tsij kiag rau qhov tshauv mas niag kab nyuam dev mas tawg npib npauj hauv mas nti ua lim ua lob ua li theej mas pov pes rhees li. Rhiab tiag tiag lauj, rhiab tiag tiag, zaum no kuv pom kab nyuam dev mas thiaj li txawj loj tshaj plaws. Dhau qhov ntawd ces kuv tus nus mus ua neeb saib ces thiaj li tias, Ob, neb tau tus me ab ntawd niam tais zoo siab heev, niam tais nqa tus me kab ntawd coj los rau tus me ab ua si xwb. Niam tais mas tus me kab ntawd mas yog niam tais tus me kab uas zoo nkauj thiab niam tais xav tias tus me ntxhais ntshe yuav nyiam tshaj plaws tab sis mas tsis paub hais tias tus me kab ntawd mas hub yuav ntxhais vauv mas rhiab li rhiab tsis tau luag txav ti hlo li. Niam tais tus ntxhais vauv ces poob plig tag, pub hli xwb mas ib leeg ib thaj neeb ib sij ib thaj neeb li. Txij li kiag thaum nws los nrog peb nyob xwb mas tsuas pom hais tias npau suav thiab ntsib ub ntsib no, pom ub pom no. Mus saib thaum twg mas yeej tab yog hais tias niam tais los saib, niam tais los xyuas thiab niam tais nco nco tas li no xwb. Ces lub sij hawm no mas kuv tus nyab yawm txiv no ces twb ho mus yuav ib tug poj niam los lawm thiab na. Txawm hais tias yawm txiv twb ho mus yuav tus niam tshiab los lawm, los tus niam tais qub, nws yeej tseem los phov phov los kaub tais diam heev thiab na. Tus niam tshiab ntawd los tsis tshua tij lim heev thiab na. Yawm txiv lam mus yuav tau los rau hauv tsev xwb yeej tsis los hlub cov hauv tsev hlo li. Nws los ces nws coj ob tug thiab. Tus yau no ces muaj thaj tsam li ntawm 3 lub xyoo rau 4 lub xyoo ntawd, ho tus hlob ces thaj tsam ntshe li ntawm 7 lub xyoo rau 8 lub xyoo ntawd, ib tug tub ib tug ntxhais. Tus niam tshiab no los muaj ntsis tub nkeeg tsis tsawg thiab, lam los ua niam tshiab xwb yeej tsis hlub kuv tus nyab lawv cov yau hlo li. Nws hlub txij kiag nws ob tug xwb na, ces los txog lauj, hauj lwm liaj teb los nws tsis xav ua thiab, nws tias nws muaj ob tug xwb, yuav noj yuav haus mas ua. Ho yawm txiv cov yog cov coob ces saib yawm txiv yuav ua los tsis ua, yog yawm txiv ntshai tsam yawm txiv cov me nyuam tuag tshaib ces kom yawm txiv ua xwb. Ces yawm txiv khwv khwv heev pw nruab liaj nruab teb xwb, ho tus niam tais tshiab los cuag cuag zos ua luaj. Yog tias thaum twg yawm txiv nyob hauv tsev no ces kuj pw hauv tsev thiab, tab sis mas yog tias yawm txiv mus pw liaj pw teb lawm no ces tus niam tais tshiab no yeej cuab kiag qhov tias tsis tau luag hlo li ntag, tus niam loj mas pheej rov qab los phov vaj phov tsev mas pheej rov qab los xuas nws, mas nws tsis tau luag li. Ces nws thiab nws ob tug me nyuam ces khiav pw nruab zos, ho kuv tus nyab cov yau no ces lawv pw nram tsev. Ho yog yawm txiv tsis nyob lawm ces yeej mus pw nruab zej nruab zog ntag, pom pom kev mam los tsev. Muaj tej thaum mas haj tseem nrog luag noj tshais tag mam los tsev, tej thaum ces mus pw nruab zog tseem mus nrog luag noj hmo thiab. Txawm hais tias nws mus pw nruab zog los txog ntua tsev los nthe tsuag tsuag tus nyab cov yau ua hauj lwm fab pes fo, ua tshais noj tsuag tsuag tag xwb ces nws rov loo rov qab mus cuav zos lawm na. Yeej tsis paub npaj zaub noj zaub npua, yeej tsis paub npaj dej npaj taws hlo li, cuav zos thawm niaj thawm xyoo xwb. Los muaj rau ib hnub thaum ntawd mas kuv tus nyab lub no ces nws tshuav ib tug nus yau thaj tsam li ntawm 3 lub xyoos rau 4 lub xyoos ntawd thiab. Los rau hnub ntawd ces ua cas tus nus yau ntawd txawm muaj ntsis kub taub hau thiab ua ua npaws. Tab sis mas yawm txiv ho yuav mus teb ces yawm txiv txawm hais rau tus niam tais tshiab tias na, Kuv mus teb ces kuv coj cov loj mus nrog kuv ua teb lawm os, ces koj nyob tsev na, koj zov tus me nyuam no thiab nrhiav tshuaj rau nws noj. Ces yawm txiv txawm tseg tus me tub no nyob tsev thiab tseg tau ib tug me ntxhais thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 7 xyoo los 8 xyoo ntawd nrog niam tshiab nyob ces niam tshiab lam hais tias niam tshiab mam li saib xwb. Yawm txiv dhau plaws rau tom teb lawm xwb ces niam tshiab ces twb coj kiag ob tug me nyuam mus cuav zos lawm. Me qos los txib kom tus me ntxhais ntawd ua xwb, me lauj kaub tais diav los txib tus me ntxhais ntawd ntxuav xwb, dej los txib tus me ntxhais ntawd nqa xwb. Los mus txog rau hnub no tsaus ntuj ces ob tug me tub no mob mob kub kub tas zaj tas zog, tab sis nws tsis quav ntsej nrhiav tshuaj thiab nrhiav mov rau noj li. Nws ces tsuas nthe nqho nthe nqho tus ntxhais kom tus ntxhais nrhiav mov rau noj tas zaj tas zog xwb. Los mus txog tsaus ntuj, nws tsis tau luag pw hauv tsev ces tsis tias coj ob tug me nyuam mus nrog nws pw nruab zog thiab. Nws txawm hais rau ob tug me nyuam hais tias, Na, neb nyob es kuv mus cuav zos peb ib pliag kuv mam los. No ces tus ntxhais hlob twb hais tias, Niam, peb tsis tau luag, koj txhob mus mas yog. Niam tshiab txawm tias, Ab, tsis ua cas, nej kav tsij nyob, wb mus kiag tib pliag xwb wb los. Tus me yau twb mob tag npaum li ntawd na, txog siav qhis kub li kub xwb tab sis nws tsis quav ntsej li. Nws txawm cia li nthe nqho nws ob niag ces mus cuav zos lawm na. Cuav cuav zos ces ob cia li pw pem lawv lawm lauj. Nyob nram tsev os, tshuav tus me ntxhais hlob thaj tsam li ntawm 7 xyoo los 8 xyoo ntawd xwb, tshuav tus me tub li 3 xyoo xwb. Tus me tub ces mob mob tas zaj tas zog, nkawd ob me nus muag pw rau nram tsev. Ces txhua txhua hmo mas niam tais yeej los phov lauj kaub tais diav heev na. Tab sis mas raws li tus ntxhais hais mas hmo no mas tsis hnov los phov lauj kaub tais diav lawm. Tab sis mas thaum nkawd nce chaw pw no ces tus me ntxhais mas pw tom rooj txag. Ces thaum ntawd tus me ntxhais twb tsis tau tsaug zog, ua cas hnov ib tug nce kiag lub txaj nrov qeb thiab co co lub txaj txaj txaj. Nug zoo nkaus li cia li los pw kiag rau sab tod lawm. Thaum ua ntej ntawd mas tus me tub mas txog txog siav thiab ib sij ntsub ib sij ntsub xwb na. Ces ua cas hnov yam zoo nkaus li muaj ib tug pw kiag sab tod ces thaum no mas tus me ntxhais yeej ntshai ntshai kawg thiab os. Tab sis mas ua cas txij kiag thaum hnov ib tug los pw kiag sab tod xwb tus me tub cia li pw twb ywm lawm. Ces tus me ntxhais ntshai dhau lawm ces kuj xav tias li cas los puam chawj, tej zaum ntshe tus nus ntiaj txaj nrov xwb no ces nkawd pw nkawd lawm na. Hos li ntawd niam tshiab thiab niam tshiab ob tug me nyuam ces mus pw rau nruab zog lawm. Thaum ntawd raws li niam tshiab hais mas ntshe twb yuav kaj ntug lawm, thaj tsam li ntawm 3 moos los 4 moos lawm. Ces thaum sawv ntxov no ces los nag xuj xuav thiab los nag tshauv daws no na. Ces niam tshiab txawm dim zis ces txawm tawm mus tso zis, tawm plaws ntawm qhov rooj tag hla hlo mus rau nram hav thaj tsam li ntawm peb dag los plaub dag xwb. Ces thaum ntawd mas cov poj niam tso zis mas hnav ris na, tsis hnav tiab yuav zaum os, ntshav ceg kus ces tso sab niag ceg yiag ces tso zis raws ceg xwb. Los rau thaum yuav kaj ntug no no ces kuj pom kev dawb luj liam thiab na, yuav pom tseeb tseeb kuj tsis pom thiab tab sis mas yeej pom kev dawb luj liam li. Thaum ntawd niam tshiab tseem tab tom sib zog ntso ntsub zis ntag, sab niag ceg cawm sab ceg yiag ces sib zog ntso rub ceg ris rau pog pem pob tais ces tseem txhuav zis ntso li. Ces ua cas txawm pom zoo ib tau huab dawb paug kiv lees tom niam tshiab xub ntiag los nraim nkaus rau ntawm nraub qaum lawm. Thaum ntawd mas niam tshiab yeej pom kiag yog tau huab dawb liam no ntswv yos tod los mus ploj ntais rau ntawm niam tshiab nraub qaum lawm. Niam tshiab txawm xav tias, Ab, ua cas ne? Ces ua cas hnov tuaj cua ntxiag no na, niam tshiab tso plhuav lub niag ris tseg ces tig kiag ntawm nraub qaum, ub, sawv tug dawb paug ntawd los. Tsis deb kiag ntawm niam tshiab xub ntiag thaj tsam tej zaum ntshe li 1 mev xwb ntag, tsis paub hais tias neeg los dab tab sis mas tub dawb paug. Hnav ib ce khaub ncaws zoo nkaus tus poj nais maum ntag, yeej tsis pom ntsej muag tsis pom ko taw li, dawb paug sawv ntseg ntso ntawd xwb. Ces thaum ntawd ces niam tshiab ntshai ces niam tshiab tab tom xav zoj tias, Ub, dab los. Tab tom xav zoj hais tias yuav hu niag tswv tsev hauv xwb no ces ua cas tos nco xwb ces nrov nrawj niam tshiab tiaj hau ces niam tshiab ntog nrov poog ntawd lawm. Ces lawv cov tswv tsev mas yeej tsis paub hais tias niam tshiab sawv los mus tso zis thiab. Ua cas kaj ntug tag kis sawv daws sawv ua cas qhov rooj tag qhib ntshuv, ub, leej twg qhib qhov rooj? Mas saib rau nram qab tsib taug, ub, niam tshiab ces pw tib tug niag tsau nag dawm nraud los ho tsis tau tuag thiab os. Lawv mam li sib nthe zom zaws ces mus khaws niam tshiab coj los mus ntxhiab. Lawv mam sib nthe zom zaws mus khaws niam tshiab coj los mus txhiab ntawm ntug cub coj los mus hloov khaub ncaws txhiab txhiab ntug cub so. Cov ua khawv koob li cas los ua thiab cov ua neeb li cas los ua thiab, ib chim thaj tsam li ntawm 30 nas this niam tshiab mam xeev los. Lawv mam nug niam tshiab hais tias yog ua cas, niam tshiab mam li hais tias, raws li niam tshiab nco ces niam tshiab mus tso zis ces ua cas tos pom li ntawd xwb, tab tom yuav tsa ncauj hu lawm ces nrov nrawj niam tshiab taub hau ces looj los. Tos hnov los ces nyob ntawm ntug cub lawm xwb mas tsis paub hais tias xyov yog dab tsi li. Ces lawv mam li ua neeb saib ces lawv tias, Ub, niam tshiab, raws li ua neeb saib pom mas ntshe yog koj siab phem, koj tsis hlub niam loj ob tug me nyuam. Niam loj tus me nyuam twb mob mob koj tsis saib thiab, es leej txiv twb tso siab rau koj, niam loj los twb cia siab tias yuav tau koj los koj yuav hlub. Tab sis koj los koj tsis hlub, niam loj thiaj txhob txwm los ua rau koj pom xwb. No ces niam tshiab tsis hais tias thov lo lus thiab nyoog lo lus hais tias no lawm tod mam li hlub, thov kom txhob muaj ntxiv lawm. Tseem cav tub qaug niam tshiab thiab lauj, tus niam tshiab no mas qhov ncauj heev heev tas zog na. Sim neej no thaum niam tshiab ua neej nyob rau tog tom ub ces yeej tsis muaj leej twg hais tau niam tshiab li, niam tshiab lub qhov ncauj ces heev li heev xwb. Niam tshiab niam tais yawm txiv qa nkauj qa muam qa nus ib puas tsav yam leej twg dab laug los yeej hais tsis tau niam tshiab li. Ces niam tshiab txawm nti kiag qaub ncaug nrov phib tam sim ntawd na, thiab cem kiag niam loj, Niag muaj kaug pim, ua cas koj twb hlub koj cov me nyuam tag npaum ko koj ho tsis txhob tuag? Tam no koj tuag koj lawm ntag, es tej me nyuam ntawd yog kuv muab mob rau los ua cas? Nws mob nws mob nws mob nws xwb na. Yog koj hlub npaum koj kuj los muab tso kom tag mus es tseem tseg ua dab tsi thiab? Kuv los yuav no, kuv los yuav tus txiv xwb as, kuv cav tsis tau tias kuv los mus yuav koj cov me nyuam los mus hlub koj cov me nyuam as. Kuv yuav no sis kuv yuav tus txiv xwb lauj. Yog tias koj hlub koj cov me nyuam npaum li ko es muaj mob riam hau, kuv tsis saib tsis xyuas nws khib koj tag npaum li ko, koj kuj los muab tso mus kom tag los pob, tseem tseg ua dab tsi? Ces niam tshiab txawm cem li ntawd na, cem khau pim tsis muaj khau pim, khau nceb tsis muaj khau nceb, ces yws raws dom xwb ntag. Lawv hais tias txhob hais li ko no los nws tsis quav ntsej li ntag, nws xa qhov ncauj mas pawv puab pawv puab xwb ntag, mas yws raws dom rau tom ub yws raws dom rau tom no xwb ntag. Yog heev npaum li ntawd kom nws cia li rov qab sawv tim ntxa los es los mus nrog cov me nyuam nyob tsis txhob tuag. Loj Xov cem tus txiv tib si lawm lauj, Loj Xov cem tus txiv tias koj niag qub poj niam na twb tuag mus ua dab lawm na, es tsam no es tseem yuav los mus cem kuv li ub li no, tseem los ua rau kuv li ub li no mus hem kuv thiab. Nws muaj nws neej nws muaj nws dab, kuv muaj kuv neej kuv muaj kuv dab na, kuv los no kuv los mus yuav koj xwb na, tsis tau los mus ua nws cov me nyuam qhev na. Koj tus niam loj hlub koj npaum li ko ces koj cia li coj koj cov me nyuam mus rau tim ntxa, coj mus txhaws rau lawm tim qhov ntxa mus nrog niam loj rau hauv qhov av na. Ho tsis tas li koj cia li mus tsa koj tus me poj niam tid los mus zov nws cov me nyuam, kuv li kuv yeej tsis zov kuv yeej tsis hlub na. Cav niam yws daws dom ces ua cas los rau ib hmo. Hmo ntawd ces yawm txiv thiab niam tshiab lawv txawm cub mov nplaum ua hmo, tab sis mas tsis muaj dab tsi ua hmo thiab lauj. Ces txawm tuav kua txob ua hmo na, ib leeg ib thooj mov nplaum ib leeg ib thooj mov nplaum. Ces nyob rau saum thooj mov nplaum saum hauv no ces txawm muab nias ib qho niag ua tais tais ces ntig ib qho kua txob tso rau saud ces pheej dawj hauv qab los ntsws dawj hauv qab los ntsws. Ces thaum yus ntsws ntsws cov mov nplaum ntawd tag yus dawj dawj hauv qab tuaj lawm no mas cov niag kua txob ntawd ces nrog rau yus txhais tes os. Ces txhais tes ntsim los ces niam tshiab noj mov tag ces tsis ntxuav tes li lawm, raws li niam tshiab hais tias ua cas. Txawm muab nris khau niam tshiab pob tais ces niam tshiab txawm cev kiag txhais niag tes uas lo lo kua txob ntawd mus khawb pob tais. Ntawd mas twb noj mov ntev tsawv lawm, thaj tsam ntshe li 30 nas this ces txawm xav hais tias nyaj tsis ntsim thiab ho tsis mus ntxuav tes thiab. Muab nris khau pob tais ces niam tshiab txawm cev kiag txhais niag tes uas lo lo kua txob ntawd tab sis mas twb qhuav lawm os, mus khawb kiag pob tais. Ces ua cas niam tshiab khawb tag nrho xwb ces txawm hnov ntxais tsis tsawv ho hnov kub tsis tsawv lauj, zoo li kua txob ntsim lauj. Ces niam tshiab mam li ram dheev txog hais tias, Ub, pas tas kuv noj kua txob kuv tsis tau ntxuav tes kuv cia li mus khawb pob tais, muab nris kub li no ntshe yog kua txob ntsim lawm ntag lauj. Niam tshiab txawm xav li ntawd na. Ces niam tshiab los txog ntua hauv tsev ces ncaj qha pem thoob dej ces txawm muab lub niag tshob yawm kiag tau ib niag tshob dej ces ncaj qha rau nram qab tsib taug ces mus ntxuav pob tais no. Niam tshiab mus txog ntua nraud ces muab dej ntxuav kiag pob tais ua cas muab dej ywg kiag ces yim ywg ces yim kub yim ywg ces yim ntsim lauj. Hmo no ces hnov ntsim thiab tab sis mas ntsim tsis tau heev ua cas los mus rau ntuj kaj tag kis qaib qua laws xwb ces niam tshiab ces hnov ntsim li ntsim npaum li rau ib lub theej rau hauv pob tais ho npaum li muab ib teg niag tshuaj kib kua txob es tuav mos mos pleev rau niam tais lub me chaw mos xwb lauj. Niam tais ces pw ntsaj laws xwb ntag, nrhab ceg kus xwb ntag, yawm txiv ces rab ntxuam ces ntxuaj tsis so ho ib sij tshuab ib lwm ib sij tshuab ib lwm xwb ho. Niam tshiab ces pw nrhab ceg kus xwb ntag, niam tshiab ces pw nrhab ceg kus xwb yeej hnav tsis tau ris li hnov ces kub li kub ho ntsim li ntsim, niam tshiab ces tuav rawv rab ntxuaj mas ntxuaj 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 tes tsaug leeg ces nthe kiag yawm txiv ntxuaj. Yawm txiv ntxuaj tib pliag ntshe tsis tau siab ces niam tshiab nthos nkaus ntxuam ces ho ntxuaj thiab, tshuab los tshuab plhws los plhws ntxuam los ntxuam ces niam tshiab ces nrhab ceg kus hauv txaj ces ntsaj lawm xwb lauj. Thaum no ces mob heev lauj, yog tias txhob ntxuav dej no ces mob thiab tab sis mloog tau. Yog coj mus ntxuav dej kiag ces hnov tu pleb nrees xwb ntag, mloog zoo nkaus li xuas riam hlais xuas chais hlais pob tais ces ntuag tag li. Niam tshiab lub suab ces hnov ntsaj ua, hnov ntsaj laws ntsaj laws tseem tshaj li tus neeg yuav yug me nyuam hauv txaj ib sij nthe yawm txiv ib lwm ib sij nthe yawm txiv ntsej muag tuag, koj mus tuag qhov twg lawm los ntxuaj kuv na ha. Lawv hais tias niam tshiab, tej zaum koj hais tau lus siab lus qis rau tus qub niam lawm, es phem thiab zoo los nws yog tus qub niam lawm. Tej zaum ntshe koj hais tau lus siab lus qis lawm ces li cas los koj thov thiab yuav tsum zoo xwb. Niam tshiab tawv qhawv ntag, tsis thov tsis thov li ntag, ciaj twb ciaj tuag twb tuag tsis thov li ntag. Cov neeg tuaj ua neeb ua yaig thaum twg los tab hais tias no yog niam loj ua xwb, koj tau hais lus siab rau niam loj lawm ces niam loj txhob txwm los ua rau koj xwb. Ces li cas los koj cia li los mus nyoog lo luag thov ib los no los niam tshiab ces nrov thawv tawv qhawv xwb tsis thov ces tsis thov. Lawv mus thov cov txiv neeb uas txawj txawj khawv koob tuaj ua khawv koob, tuaj txog ntua tawm kiag tswm ciab ncaj qha rau hauv txaj. Thaum no mas niam tshiab twb mob los tau thaj tsam li ntawm xya yim hnub lawm na. Ces niam tshiab qhov khoom ntawd ces o loj loj tas zaj tas zog los ntxeev lees lawm xwb ntag, cov hauv ces ntxeev tag nrho tuaj rau sab nraum no ntxeev lees liab ploog npaum li kua txob pleev los hais tias hluav taws txhiaj xwb. Mob nkig nkuav xwb ces ntxuav tsis tau li thiab lauj, ces tsw tsw phem heev lauj. Lawv cov tuaj ua khawv koob ces lawv khoov tsis ze zog tshuab kiag xwb ces lawv ib nyuag nqus pa ces ua nws feej hlo feej hlo muab tib tug mas ntuav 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 qhov muag ntsuab tag li. Thaum ntawd mas peb yeej tau mus saib thiab tab sis mas ho tsis muaj cuab kav mus saib niam tshiab qhov khoom. Tsuas yog pheej hnov lawv hais tias niam tshiab qhov khoom mas o loj loj tas zaj tas zog, cov neeg ces tuaj mus zov ib hmo ib hmo tab sis nyob rau sab nraum no haus yeeb xwb. Ces cov poj niam laus ces thiaj li nkag tus puav tus puav mus hauv txaj xwb na, thiaj li tau mus saib xwb os, ho peb cov hluas ces yeej tsis tau nkag mus saib li. Thaum ntawd ces niam tshiab ces ntsaj ib hmo ib hmo ib hmo kaj ntug plaws ntsaj ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub yeej tsis tau ib tug dab ntub hlo li. Dhau kiag los mus thaj tsam li ntawm kaum tawm hnub tom qab ntawd lawm ces niam tshiab lub chaw mos ces pib tu pleb lauj, zoo nkaus li cov dib uas loj loj pib tu pleb lauj. Tu kiag pleb qhov twg ces cov me pas ywj cov kev roj ces ntxeev kiag tuaj ces kua ntshav ces si lawm, tu kiag pleb ces kua roj pas ywj ces ntxeev kiag tuaj kua ntshav ces si lawm xwb. Thaum no mas mob tshaj qhov qub lawm na, mob qhov to thiab, mob qhov nruj thiab, mob qhov ntsim thiab, mob qhov kub thiab. Thaum ntej ces niam tshiab tsa tau ko taw thiab tab sis ua mus ua los ces mob dhau lawm ces tsa tsis tau ko taw lawm lauj. Ces cia li muab ob lub niag tawb nees coj los rau niam tshiab tiag ko taw. Ces thaum ntej mas niam tshiab tsis kam thov li os, tab sis thaum no ces niam tshiab qhov khoom ces pib tu pleb yuav lwj lawm lauj, kua ntshav pib ntws lawm lauj. Thaum no xav tias ntshe tsis zoo lawm lauj, thiaj li xa xov mus rau niam tshiab tus dab laug hlob, ces dab laug hlob thiaj li tuaj saib niam tshiab. Thaum dab laug hlob tuaj txog lawv mam li piav hauv paus hauv ntsis tias yog li no li no na mas thiaj li mob. Mas tam sim no lawv cov ua neeb mus ces lawv yeej hais tias kom niam tshiab cia li thov ib los, es no lawm tod kom cia li los mus nyoo hlub cov me nyuam thiab hlub tus txiv thiab cia li los mus nyoo niam loj, txhob hais niam loj phem phem lawm. Ces yuav tsum zoo xwb tab sis nws tsis hais li. Ces dab laug hlob mam li hais rau niam tshiab hais tias me muam, ua li ntawd txhua tsav txhua yam no koj tsis lees li los? Niam tshiab yeej nthe nqho xwb ntag, tsis lees li ntag. Ces dab laug hlob cia li hais kiag rau yawm txiv hais tias yawm yij, hais no rau koj paub xwb, kuv tus muam no yog ib tug neeg uas ib txwm peb yeej hais tsis tau, yeej yog neeg heev. Tam sim no qhov nws los mus thov tus niam loj dhau lawm, nws twb tsis muaj cuab kav los mus thov lawm ces nej cia li tso plhuav tseg, nws mob nws tsis txhob ntxuaj lawm. Muaj liaj muaj teb tsis kav mus ua liaj ua teb nyob tsam ntsis nej cov me tub me nyuam tuag tshaib tuag nqhis lawm. Kav tsij mus ua liaj ua teb, nws pw nws ntawm no, hnub twg nws nyoo lawm mas rov qab los mus tu nws, nws nyoo lawm nws mam li thov. Tam sim no nej txawm tu nws los tsis muaj qab hau dab tsi, tseg nws mob nws, tsum tsum mus mus tsev mus tsev. Cov txiv neeb txiv yaig cov kwv tij neej tsa kav tsij mus ua liaj ua teb, tsis txhob tuaj mus zov zov kuv niag muam no. Hnub qab nram ntsis yog kuv niag muam no tuag kuv tseem nrhiav plaub tuaj mus rau nej thiab, ib txoj cai ob txoj cai kuv muab tus nres tag nrho ntag. Yog nws mob li no tuag xwb hais ncaj qha tias tuag hnub twg tuaj kiag ib tug dev rau xwb ntag na, tsis tas tua npua tsa nees li na, tuag kiag hnub twg tuaj kiag ib tug dev rau xwb ntag. Nws tsis muaj siab tsis muaj ntsws, siab phem lim hiam, nws mob nws txoj kev npam, nws mob nws txoj kev phem xwb tso. Hnub no cia li yuav thim peb sawv daws los mus ua kev nyuaj siab ntxhov plawv los mus zov nws ib hnub ib hnub ib hnub no, nws lub niag siab phem xwb ntag. Es nws qhov nyuag no nws twb tsis kam los mus lees es pheej tseem kho no dab tsi, tsum tsum tsum, txiv neeb ces cia li nqis neeb tam sim no, txhua leej txhua tus mus tsev mus ua liaj ua teb, kuv los kuv yuav mus tsev thiab. Tsam no ces dab laug hlob tuaj txog, dab laug hlob ces nthe nqho xwb, ces lawv txhua leej txhua tus mam li hais rau niam tshiab tias koj cia li thov. Xeem li cas los thov xwb, yeej tsis ua li cas hlo li, thov ib los xwb seb puas zoo. Yog tias zoo lawm kuj mam li hais tias tua qaib tua npua pauj, yog tsis zoo thiaj li paub nrhiav lwm txoj kev. Ces thaum no saib niam tshiab mob dhau lawm ces txhua leej txhua tus los ces cem niam tshiab, ho dab laug hlob tuaj txog los dab laug hlob ces cem thiab ces niam tshiab ua tsis tau tes li cas ces niam tshiab thiaj li thov na. Ces ua cas hnub ntawd thov tag ib chim zoj tsaus ntuj xwb ces cia li hnov qhov kub kub ntawd ntaug zog lawm. Ces niam tshiab raug tau zog lawm os, los rau hmo ntawd ntuj kaj tag kis xwb qhov mob yeej tseem mob thiab. Tab sis mas qhov ncu ncu tu pleb nrees thiab qhov niag ntshav ntws ntws qhov kub kub ntawd ntaug lawm. Dhau ntawd los mus ces kuj sis li tias zoo zus zoo zus lawm thiab na, ces niam tshiab kuj paub ntshai lawm thiab lauj. Txaus ntshai heev li lawm. Lub sij hawm thaum niam tshiab mob, niam tshiab lub suab mas ntsaj lawm ntsaj lawm ntsaj lawm hauv txaj tuaj mas ntsaj lub suab txias zias txias zias xwb. Aub mas tsis kav mas sib huas hnyev tom rooj zias qab vaj sib taug rau ub rau no ho tej thaum mas tsw teb niag pas kub hnyiab ntxiag. Mas thaum no mas sawv daws yeej ntshai kawg nkaus, yeej paub hais tias kuv tus nyab nws niam los ua xwb, thiaj li kom nws thov tas zaj tas zog los nws tsis kam thov li. Thaum ntawd mas yeej xav hais tias ntshe tus nyab tus niam tshiab no yuav tuag na. Tab sis mas ua mus ua los ces thaum kawg ces ntshe nws kuj ntshai tuag thiab tsis kam tuag ces nws kuj ho nyoo los mus thov ces kuj zoo lawm. Dhau ntawd los mus thiab thaum no mas kuv twb los mus yuav kuv tus txiv lawm. Ces tus nyab thiab tus nus nkawd no mas tus me nyuam twb muaj hnub nyoog thaj tsam tej zaum ntshe li ib lub xyoos ntau ze rau ob lub xyoos lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tsev neeg los kuj coob coob thiab, tus yau los kuj yuav yuav nyab lawm thiab. Tsev neeg los kuj coob thiab ces los rau xyoo ntawd ces niam thiab txiv txawm hais rau tus nyab thiab tus nus hais tias, xyoo tom ntej no neb npaj neb teb na, es xav lwm xyoo neb yuav tawm tsev. Peb tsev neeg los coob coob thiab tus yau los yuav yuav nyab thiab ces ntxawm lig los neb yuav tawm tsev ces xyoo no neb mus npaj neb teb na. Ces xyoo ntawd tus nus thiab tus nyab nkawd txawm mus luaj tau ib thaj teb pog nram tiaj pom. Ces xyoo ntawd ces kuv tus nyab thiab tus nus thiab ib tug txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv mus ua teb ua ke os. Ces tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd no mas muaj hnub nyoog lawm. Tus txiv ntxawm mas ntshe twb muaj thaj tsam li ntawm 43 rau 44 xyoos lawm. Ces nkawd ob thaj teb mas sib npuas ciam pes daws li os, tab sis ob lub tsev teb no ces ho nyob sib nrug tsis tsawg. Txoj kev uas tuaj pem zos tuaj ces ncaj qha pem tus nus thiab tus nyab nkawd luag teb tuaj mus rau ntawm tus nyab thiab tus nus nkawd qaum tsev kiag. Ces mam li ncaim nplas ntawd ces ib txoj kev ncaj qha mus rau tom niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thaj teb tom nkawd lub tsev teb lawm. Ho nyob rau nram lawv qab teb lub no ces muaj ib tug kwj deg thiab, tab sis mas txoj kev mus nqa dej no ces los tom niam ntxawm lawv ncaj qha los mus rau ntawm tus nyab thiab tus nus nkawd qab tsib taug ces nqis hav ntawd rau nrad thaj tsam ntshe li ntawm 10 mev los 15 mev thiab, ces tus dej nyob rau nrad. Ces nyob rau sab tid ces yog hav zoov lawm na, ces sab tid ces kev mus yos nas yos noog, kev mus tua nas tua noog ces nyob rau sab tid lawm. Ho nyob rau pem lawv luag teb sab roob sab nraud no los muaj ib co Hmoob nyob rau sab nraud thiab ua teb rau nraud thiab. Tab sis mas pem caj qaum roob ces muaj ib koog niag zoov thaj tsam ntshe li 100 mev ntawd kem nruab nrab. Kuv tus nyab lawv kuj ua mus tsis nto pem tsis tshuam pem thiab, lawv sab nraud kuj ua tuaj tsis nto tsis tshuam saud thiab, ob sab roob ces ob sab teb. Thaum ntawd tav tau lub niag caij uas nplej tab tom nrag yeem txij nkaus hauv caug txij khwv teeb txij duav ntag. Ces muaj ib hnub ces txiv ntxawm txawm mus pom ib tsob niag txiv vaj khaum ces mab no no tas zog na. Ces hnub ntawd ces txiv ntxawm txawm los hais rau kuv tus nus hais tias, Au, kuv pom ib tsob txiv vaj khaum pem mab no kawg nkaus, hmo no koj ua kuv luag es wb mus zov mab na. Ces hmo ntawd txiv ntxawm thiab kuv tus nus nkawd txawm npaj mus zov mab lawm. Mas thaum yuav mus mas kuv tus nyab thiaj rau kuv tus nus hais tias kav liam puam chawj tsis mus, rau qhov tsuas nyab thiab tus me nyuam xwb tsis tau luag pw no. Tab sis mas kuv tus nus thiab txiv ntxawm txawm hais tias, Nyab, yog tias ib ntsis koj tsis tau luag pw lawm no ces koj mus nrog koj niam ntxawm lawv pw na. Wb mus ib chim thaj tsam li ib tag hmo xwb wb los lawm es txhob ntshai, ib ntsis yuav tsis tau luag lawm no ces mus nrog niam ntxawm lawv pw. Ces kuv tus nus thiab tus txiv ntxawm nkawd txawm mus yos hav zoov lawm lauj. Ces kuv tus nyab txawm hais tias, Ab, yuav mus pw rau tod los yus me nyuam mos thiab pw ntim kig kig koog koog, nyob tsam ib ntsis niam ntxawm lawv tsis zoo pw ces kav liam puam chawj, wb pw wb ntawm no. No ces thaum yuav pw ces niam ntxawm twb tuaj mus hais kuv tus nyab os, twb tias, Nyab, seb koj puas tau luag, yog tias tsis tau luag lawm no ces los nrog peb cov niam tub pw. Tab sis kuv tus nyab txawm hais tias, Niam ntxawm, tsis ua li cas, ib pliag nyaj lawv los xwb ces wb pw wb no los tsis ua cas, ib ntsis muaj dab tsi lawm no ces kuv mam qw koj xwb. Txawm tsis kam mus nrog niam ntxawm lawv pw. Ces thaum ntawd nyias txawm pw nyias na, tsaus ntuj dub kiag ntawm qhov muag xwb nce kiag chaw pw. Kab tsaus ntuj mas quaj quaj qees xwb, plas tau lawm mas quaj sib nrhav pem saum roob, nas tsuag mas dhia rig rig ruag ruag rau ub rau no lawm lauj. Thiab rau ntawm kuv tus nus thiab tus nyab nkawd lub tsev teb no mas cov phab ntsa ces yeej tsis siab na, yog txiv neej yawg no ces sawv tsees ces tshwm kiag ib yav taub hau rau saud. Ces lub tsev teb los tsis siab thiab, ces nyob rau ntawm ob lub maum kauv. Los rau hmo no ces kuj sis li tias pom kev dawb luj liam thiab no. Ces nyob rau ntawm ob lub maum kauv ces cov niag ntoo uas muab xov tsev ces sawv hauv av tuaj mus rau saud ces tsuas txog li ib nta xwb. Nyob rau saum toj zog no ces tus nus nkawd kuj ua lub niag maum kauv vov nqeeb rau thiab, tab sis mas nyob rau hauv kis nruab nrab ntawm cov niag qab nqeeb los mus rau hauv cov niag tw ntoo uas xov no tuaj mus txog no ces tshuav ib nyuag qho nrug thaj tsam tej zaum ntshe li ib nyuag tshim npab los siab zog thiab. Ces nyob rau qhov niag ntawd ces yeej pom kev dawb luj liam no na, thaum pw lawm ces pom qhov niag ntawd ces yeej pom kev dawb luj liam li. Los mus rau thaum ntawd tav tau thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 8 moos los li 9 moos ntawd, Thaum no mas kuv tus nyab twb tsis tau tsaug zog, ua ntej ntawd no ces niam ntxawm lawv tsev neeg ho coob, cia tsaus ntuj mas qw ntsoog nrooj lub qav hlob qav yau mas sib ceg sib thab vij vij vaj vaj nrij nrij nrawj nrawj sib ceg quaj ib ib ab ab li. Los mus rau thaum no ces niam ntxawm lawv pw ntsiag tag nrho lawm na, ces kuv tus nyab nws txawm pw ua nraim. Tus me nyuam no ces pw rau ntawm phab ntsa, ho nws lub no ces pw rau nruab nrab tod. Thaum no ces kuv tus nyab tab tom yuav tsaug zog dab ntub looj hlias looj hlias, ua cas nws txawm hnov zoo nkaus li leej twg los mus yaug yaug ko taw rau nram kwj deg, plib ploov plib ploov plib ploov, nplij nploj nplij nploj nplij nploj nram kwj deg nrad. Nws txawm zoo siab zog hais tias, Ub, tej zaum ntshe txiv ntxawm thiab kuv tus txiv nkawd los lawm pob. Ua cas nyuam qhuav tsaus ntuj xwb ntshe tsis muaj mab nkawd los lawm lauj no ces nws txawm zoo siab zog. Ua cas ntsiag zog lawm, ua cas txawm hnov xyu kiag ib suab zoo nkaus li nws nce toj nrad los sab na. Txoj siab qhi ntawm nws hauv ncoo lawm ntag, tsis deb kiag thaj tsam li ntawm ob dag ntawd xwb. Mas txoj kev nce nram kwj deg nrad los no ces ncaj qha kiag ntawm nkawd hauv ncoo qab tsib taug ntawd lem hlias los rau tom qhov rooj lawm. Ces ua cas tus nyab nws yeej hnov kiag zoo nkaus thaum yaug yaug taw tas nrho tib pliag ntshis thaj tsam li 1 nas this los twb tsis tau txog 1 nas this, txawm xyu kiag tsis deb ntawm tus nyab lub hauv ncoo ntawm qab tsib taug ntawd xwb. Nyab txawm xav tias, Ub, kuv tus txiv nkawd los lawm ntag lauj. Tab sis ua cas cia li ntsiag to ntawd tsis hnov nrov tsis hnov suab sab tsis hnov los pem no li thiab na, ntsiag to ntawd lawm li. Nyab xav tias, Npab, yog leej twg xyu ne? Kuv mloog mas twb xyu los txog ntawd lawm tiag tiag na, ua cas ntsiag to lawm? Ces thaum no mas ntsiag zog thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 10 nas this rau 15 nas this los. Ces thaum ntej mas nyab twb zoo zoo siab tias ntshe kuv tus nus los ces nyab twb rov qab hnov los lawm rua muag lawm. Tsa tsa taub hau mloog mloog ua cas ntsiag to lawm ces nyab txawm xav tias, Ab, ntshe plas quaj los ntshe kuv sab ntsej xwb, rov qab khooj lawm, rov qab pw lawm. Rov qab pw kiag ces tab tom qi kiag qhov muag yuav tsaug zog tsis tsaug zog thiab qhov muag tseem ua qhov muag qaib tsis tsawv. Ces ua cas txawm pom dub muaj zoo nyob rau ntawm lub niag maum kaum no na, ntawm cov niag tw txiag uas xov hauv no mus nto plaws rau saud nyob rau ntawm qhov niag qab nqeeb ntawd, qhov niag ntawd mas yeej kaj lug pom kev dawb lias li os. Ua cas tus nyab txawm pom dub muaj zoo zoo nkaus li leej twg tib tshoom taub hau tuaj rov qab ploj ntais lawm. Thaum ntej mas nyab zoo nkaus li ua qhov muag qaib pom xwb, nyab txawm tias, Npab, cas zoo nkaus li muaj leej twg los ntawd ne, rua qhov muag saib zoo zoo seb leej twg os. Ua cas zaum thib ob thaj tsam li ntawm 1 nas this ntsiag zog xwb rov qab pom tshoom zog ntawd no, tib tshoom siab kiag thaj tsam li ntawm 1 xib ntau rau saud lawm. Yog lub taub hau dub lug saud ploj ntais rov qab rau hauv lawm thiab. Ub, thaum no nyab nws kuj pib txhawj tsis tsawv lawm thiab na. Los mus rau lub niag caij nyoog no mas cov poj niam pw rau nruab liaj nruab teb los kuj xij thiab, cov poj niam pw tom vaj tom tsev los kuj xij thiab. Yog tias tsis muaj tus txiv pw hauv tsev, tsis muaj tus txiv pw nrog lawm no ces pheej muaj cov niag txiv neej Hmoob pheej nyas nyas quav txias mas pheej mus xuas xuas lawv poj niam heev na. Ces kuv tus nyab pom dub muaj zoo tshwm plaws li no rov qab ploj ntais rau hauv lawm. Ces kuv tus nyab xav tias ntshe kuv tus nus los no, ntshe kuv tus nus txhob txwm los mus zes tus nyab xwb. Ces tus nyab txawm hu kiag kuv niag nus lub npe thiab hais tias, Koj ua ntsuab muaj plhus hwv os, yog los lawm ces koj cia li los tsev mas, txhob muaj muaj plhus nyob tsam ntsis koj tau hu kuv plig os. Los tab sis ntsiag to thiab xwb lauj, tib pliag ntshis thaj tsam li ntawm 3 nas this los 4 nas this tom qab ntawd thiab. Thaum no mas kuv tus nyab ntshai ces nws yeej tsis qi muag li los rua muag saib twj ywm seb puas rov qab pom sawv los. No ces ua cas zaum thib peb no na, sawv zog hauv tuaj mus thiab ntag. Lub taub hau ces tshwm kiag li ib dos rau saud lawm lauj, tab sis mas tsis pom lub ntsej muag tseeb, tsuas pom tias dub nciab yog lub taub hau Hmoob taub hau neeg xwb. Sawv kiag tuaj mus ces yam li hais tias yog nws lub qhov muag pom tus nyab ces yeej pom lawm no na. Thaj tsam txij kiag li qhov ntswg rau saum taub hau saud ces yeej khoob tag nrho los lawm ntag. Thaum sawv tsees tuaj mus xwb ces kuv niag nyab rov qab nthe nqho, nws xav tias kuv niag nus. Nws txawm tias, Ua ntsuab muaj plhus na, los tsev ces los na, ib ntsis koj tau hu kuv plig ntag lauj. No ces ua cas cia li maj mam rov qab ploj ntais rau hauv lawm. Ua thaum no kuv tus nyab mam li pib txhawj na, nws kuj tsis nco qab ntshai tias yog dab os, tab sis nws xav zoj tias, Ub, tej zaum ntshe cov Hmoob nyob rau sab nraud lawv paub hais tias kuv niag txiv hmo no mus yos lawm, lawv tuaj nyas kuv ntag lauj, lawv tuaj phem rau kuv lauj. No ces nws nyab txawm sawv tsees los mus rau tawm os. Nyab sawv tsees los mus rau tawm cig lam lub ces ncaj qha rov qab mus pw twj ywm, ua qhov muag qaib saib seb puas rov qab pom tshwm lawm os. No ces ntev thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 15 mus rau 20 nas this na, ces lub qhov cub ntshaus zog ntshaus zog lawm. Thaum yuav rauv taws lawm no ces hauv tsev ntsa lawm ces tsis pom sab nraud lawm os. Ces thaum ntawd lub qhov cub twb ib nyuag ntshaus zog lawm tab sis mas yeej tseem cig tsis rawv. Nyab saib ntsoov ntawm lub niag maum kaum tsev ntawd ces ua cas txawm pom tib rov qab tshwm npliv tuaj no na, thaj tsam siab li 3 ntim ntawd. Thaum no mas lub niag qhov cub cig ces cov niag duab ci hauv no ntsa mus pom rau tid lawm na. Ces ua cas pom tib tshwm Ntoo txoj niag phuam poj niam siab thaj tsam li 3 nti ntawd tib tshwm tuaj siab pom thaj tsam li 3 nti ntawd. Nyab saib kiag ub, ua cas zoo li txoj niag phuam poj niam ne, tsis tias niam ntxawm tuaj nyas kuv pob los yog ua cas. Thaum no kuj muab xav rau niam ntxawm lawm thiab lauj, cia ua cas rov qab ploj ntais rau hauv lawm. Ploj kiag thaj tsam ntshe li 20 vib nas this xwb txawm rov qab tib tshwm tuaj ntag na. Thaum no mas nyab xav tias ntshe yog niam ntxawm xwb no ces nyab saib zoo seb ua cas niam ntxawm ho lam muaj pluaj siab xav nyas kuv li no ne, yog ua cas. No ces ua cas saib zoo zoo ces tib tshwm tuaj ces dhau tag nrho lub ntsej muag rau saum cov niag tw nqeeb saud ces ho tshwm kiag lub ntsej muag taub hau tuaj mus thaj tsam li ib tshim rau saud lawm lauj. Sim neej no tsis yog niam ntxawm, tshwm kiag tuaj mus ces niag duab ci hauv qhov cub no ces yeej cig lam lug pom tseeb tseeb ces lub ntsej muag ces yog kiag nws niam lub ntag lauj. Thaum ntawd lawv cov poj niam Hmoob mas nyiam nyiam ntoo cov niag phuam lej na. Los mus rau xab maim no mas tsis paub hais tias xyov hais txog phuam lej phuam lej no puas muaj leej twg paub thiab nkag siab lawm. Tab sis cov phuam ntawd mas yog phuam Nyab Laj xwb. Ces cov poj niam thaum ntawd mas nyiam nyiam ntoo cov ntawd tas zaj tas zog ces nyab saib kiag ces nim yuav tawm plaws lub niag taub hau tuaj tshwm plaws rau saud ces lub ntsej muag mas kuj tsis liab kuj tsis lwj lwj thiab. Tab sis mas tig lub me dawb paug xiav tsis tsawv ho lub nplaum muag ces dub nciab lub qhov muag ces dawb paug xwb na, saib yam zoo nkaus li tsis muaj noob muag hlo li. Lub qhov muag ces zoo nkaus tus neeg qaum muag dawb paug lawm xwb, tshuav daim niag dawb lawm xwb tsis muaj lub dub lawm. Ho lub ntsej muag ces yuav xiav tsis xiav ho yuav dawb tsis dawb tib lub niag txhoj txhuv thwm li. Nyab saib kiag yog nyab niam lub niag ntsej muag thiab txoj niag phuam ntawd yog txoj thaum ub tseem nco tau hais tias nws niam ntoo ntoo txoj niag phuam ntawd. No ces nyab qw tawg ntho tam sim ntawd ces nkaum kiag rau hauv lawm lauj. Nyab ntshai dhau lawm ces vuag zog me nyuam ces qhib kiag qhov rooj ces qw tawg ntho quaj suab tuag luab ncaj qha mus rau tom niag niam ntxawm. Niam ntxawm mas qhib kiag qhov rooj tias ua cas na nyab. Qhov rooj twb tsis yoj tag nrho ces nyab ces dhau plaws rau sab hauv ces quaj li quaj lawm xwb, hais tsis tau ib lo lus hlo lawm. Niam ntxawm rau tsuag tsuag tau ces lawv zaum tham pem thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 10 nas this rau 15 nas this xwb. Nyab ces rhees li rhees os, hais lus ces tu nrhawv nrho xwb ces lawv ntshai dhau lawm ces cia li khiav mus kauv pam pw tag los tab sis mas thaum no mas qhov cub yeej tseem cig ntsaj thuav li. Ces los mus tau thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 14 los 15 nas this xwb, thaum no mas lawv tsis tau tsaug zog. Ces ua cas txawm hnov zoo nkaus li rhais ruam los rau ntawm lawv qhov rooj lawm na. Ces niam ntxawm no ces niam ntxawm ho pw npuab rau ntawm sab qhov rooj ntawd. Ces ua cas mloog yam zoo nkaus li rhais ruam ho chwv chwv cov niag nplej, maub maub cov niag nplej tod los lawm. Ces niam ntxawm tsa kiag taub hau mloog seb yog tiag los yog dag. Ua cas tsa kiag taub hau mloog ua cas rhais ruam los rau ntawm qhov rooj lawm tiag lauj. Ces hnov los ntsia zog ntawm qhov rooj nres kiag ntawd lawm ces thaum no niam ntxawm ntshai heev lawm lauj. Niam ntxawm xav zoj tias ua los rau ntawm qhov rooj lawm ces ntshe yuav los hauv tsev no lauj, yuav los qhib qhov rooj los ua cas lauj. No ces niam ntxawm tsa kiag taub hau saib lub qhov rooj tias nyob tsam ib ntsis nws los qhib qhov rooj no ces tsa kiag taub hau saib qhov rooj xwb ua cas hnov no kab ntsia zog xwb ces ua cas pom ces ib kiab txhais tes nraum zoov ntawm lub niag qhov tsev ntawd ntag, nyob rau ntawm qhov rooj pem toj zog no mas mej lub niag qhov tsev khoob loj tseem haum tes thiab. Saib ua cas pom ces ib kiag txhais niag tes nraud los mus tuav rawv ib nas tsuag lwj lwj tas zog lauj. Niag nas tsuag mas ntub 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 dej ho txhais niag tes ces twb txhais niag tuag ntxhais taws ho dawb paug na. Hnav lub niag tsho Hmoob thiab txhais niag caj npab tsho ces yuav tswm tag nrho ib nrab ho no thaj tsam li ib do ho txhais niag tes ces twb txhais niag me me aiv ho tuag ntxhais taws li. Niam ntxawm pom kiag txhais niag tes dawb lias los mus ces niam ntxawm diaj kiag kuv niag nyab tias nyab nyab, koj saib seb leej twg cev niag nas los pem na. Kuv niag nyab tsa kiag taub hau saib pem kaum tsev pem ces nim yuav txhais tes tuav rawv niag nas ho fiav suj si los mus rau hauv no twb deb thaj tsam li ib do lawm txhais niag tes mas dawb lug lias tuag ntxhais taws pem tiag. Ces niam ntxawm thiab nyab nkawd ces thooj txhij qw hlo tam sim ntawd ces qw suab tuag luab ces sawv los phov ua vig ua voog ces los mus khaws riam los tsis ncaj riam khaws txuas los tsis ncaj txuas ces tam no ces nkawd qw nrov ces cov me nyuam hnov ces me nyuam quaj qoob qees thiab lauj. Thaum uas nkawd qw kiag ntawd ces txhais niag tes cia li nkaum zog rov qab rau nraud ces muab niag nas tsuag lwj ntawd ua nti rau hauv tsev lawm. Ces kuv niag nyab thiab niam ntxawm nkawd ces quaj ntug qw teb ces me nyuam lawv quaj qog qees thiab ces tsis tau luag li lauj. Loj xov vuag kua txob los muab kua txob pov rau hauv qhov cub, tsuab tshauv tsuab ntsev tsuab ub tsuab no pov rau qhov cub, txiav mis plaub hau muab khau khiab hlawv qhov cub mas tsw iab nkoob xwb ho kua txob mas lawv ntshaw mas txham qhib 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 qhov twg zoo hlawv ces hlawv tag li ces xyov thaum ntawd ntshai dhau lawm ua cas. Ces niam ntxawm lawv no mas lawv muaj taub niag roj nyob rau saum txee thiab twb yuav tag lawm. Ces xyov nws ua cas vuag tau taub niag roj ntawd pov rhees rau qhov cub ces lub niag tsuas ntxaij los tsis tshua siab thiab os. Hmoob cov tsev teb mas yeej qis qis thiab thaj tsam tej zaum ntshe tsuas txij li xub pwg los txij li qhov roj xwb. Thaum no mas ntshai ntshai ces niam ntxawm nthe kuv niag nyab kom tsuab ub tsuab no hlawv ho niam ntxawm los tsis kav tias mus zuag ub zuag no hlawv thiab mus muab me nyuam txiav plaub hau ib leeg ib qais ib leeg ib qais coj los mus hlawv rau hauv thiab ho kuv niag nyab ces vuag tas zaj tas zog saum txee muaj ntsev muaj dab tsi los xij peem loj xov vuag rau qhov cub ces txawm mus vuag kiag tau taub niag roj ntawd pov rhees rau qhov cub lauj. Tos nco xwb ces Nplaim sib ntswg zos rau saum lub niag tsuav ntxaij ces lub niag tsuav ntxaij los muaj ntsis qis thiab nyob rau saum muaj cov niag ncauj qhuav qhuav rau saum lub niag tsuav ntxaij thiab. Thaum no ces txim taw tais kiag cov niag ncauj saud ces cig ntsaj thuav lawm ces dej los tsis muaj dej thiab, thaum ntawd mas nyob tom liaj tom teb mas txom txom nyem thoob nqa dej kawg os, muaj tej nyuag raj xyoob ua rog ua dig ntev thaj tsam li ib nyuag yag npab los ntev thaj tsam li ib nyuag daj xwb. Ces mus nqa ib zaug ces tsuas txaus los hais tias ua ib lauj kaub mov ib lauj kaub zaub xwb ces tas lawm lauj. Ces hmo no ces lawv ua hmo ces muab dej ua tag lawm thiab. Ces txim taw cig kiag rau cov niag tsuav ntxaij ces cov niag ncauj cig liab pes vog ces txais kiag mus rau cov nqeeb thiab lauj. Tshav ntuj los tau thaj tsam ntshe li ntawm peb plaub hnub thiab ces nqeeb los nkig nkig thiab ces txais kiag txim taw rau saum cov niag nqeeb saud lawm ces nkawd cia li nthos nkaus thoob dej ces ob nyuag ncho ob nyuag ncho rau xwb ces tsis tuag ces tsam no ces nyias vuag nyias me nyuam nyias vuag nyias khoom ces tsam no ntshai dab npaum li cas los tsam no tsev kub hnyiab cig ntsaj thuav ces tsis nco qab ntshai dab li lauj. Tos nco ces qhov rooj tawg tag nrho ces vuag me nyuam nqa khoom noj khoom haus twb vuag tsis yeej tag nrho ces quaj ua vig ua vwg ces khiav ncaj qha los mus rau tom kuv niag nyab lawv lub niag tsev lawm. Nkaum nkoos tod ces tsis tau luag tawm nraum zoov tsis mus tua tsev tod li ces niam ntxawm lawv lub tsev ces kub thaj tsam tej zaum ntshe li 30 nas this los mus rau 40 nas this xwb. Ces tsev kub hnyiab tag lawm. Thaum ntej ces niam tais poj dab los ua heev kawg thiab tab sis mas tsis paub tias thaum tsev kub hnyiab xyov niam tais poj dab nws dhia nws rau ces ntuj twg lawm. Hmo no ces kuv tus nyab thiab niam ntxawm lawv ces zaum ib hmos kaj ntug plaws na, tag kis pom pom kev lawm. Lawv yeej tsis tau luag tawm nraum zoov li nyob hauv tsev xwb, pom pom kev ces ua cas kuv tus nus thiab txiv ntxawm nkawd mam los. Tua tau ib niag mab thiab os. Nkawd nqa niag mab khiav suj si los txog sab tid ntsia sab tim no ua cas pom ncho ncho pa ho lub tsev ua quav hlawv tag plua tshauv ncho log lawm xwb. Cov nplej nyob rau ib cheeb tsam tsis deb tsis ze ntawm tsev ntawd ces tuag daj rwb rhuv lawm xwb ces txiv ntxawm tsa suab hlo qw tim teb tuaj xav tias, Ua cas twb pom kev tsam no tsis pom poj niam me nyuam sawv li ces ntshe lawv kub hnyiab tag hauv tuag lawm lauj. Ho kuv niag nus los xav tias ntshe kuv niag nyab mus nrog niam ntxawm lawv pw tod ces ntshe tsev kub hnyiab ces tuag tag lawm thiab ua cas tsis pom ib tug tshwm qhov twg los li. Kuv niag nus thiab txiv ntxawm nkawd mam li qw tawg nto sab hav tid tuaj ces niam ntxawm thiab kuv niag nyab lawv mam li quaj qog qees hauv tsev mas tawm zom pes zawg mus. Lawv los txog ces tsev kub hnyiab tag lawm lauj, ntshai tsis ntshai li los txog ntua tsev. Hmo ntawd xwb ces kuv niag nyab ua npau suav kiag tias, niam tais los hais rau nyab hais tias, Ntuj, me ntxhais, ua cas niam ntshai kuv tag npaum li ntawd? Twb yog hais tias kuv pom hais tias neb tsis tau luag kuv los ua neb luag pw xwb los ho cas niam mus ntshai kuv tag npaum li ntawd os? Ntshe kuv me tub me nyuam mas ntshe kuv niam thaj thab li os, kuv niam los los ua luag li os. Yog kuv me tub me nyuam kuv txhawj txhawj ces nyob tsam tsis tau luag kuv los ua luag xwb, los niam ntshai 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 kuv ua luaj li os, kav liam niam phem diam os yog. Txawm npau suav li ntawd na. Ces dhau ntawd los mus thiab tom qab no ces kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd mas nkawd twb tawm tsev lawm os. Ces hnub ntawd ces kuv tus nus mus xov laj kab lawm, ho tus nyab thiab tus me nyuam no ces nyob tsev. Thaum no mas tus me nyuam mas twb muaj hnub nyoog thaj tsam ntshe li ntawm 2 xyoos ntau mus rau 3 xyoos lawm na. Twb muaj ib tug yau thiab tab sis mas tus yau poob lawm ces tshuav tus hlob no xwb. Ces nyob rau nram uas kuv tus nus thiab tus nyab nkawd qab tsib taug thaj tsam tej zaum ntshe li 30 mev los li 40 mev ntawd mas muaj ib tug kwj deg nyob rau nram qab zog nram. Ces hauv lawv lub zos ces sawv daws puav leej mus da dej thiab nqa dej rau nrad xwb os. Ces nyob rau nrad mas ntsia tuaj mus rau pem qab zog no no ces txoj kev los tom teb los ces txia kiag nram qab zog. Ces txoj kev mus pem uas kuv niag nus thiab niag nyab nkawd lub tsev no mus rau nram hav dej los muaj muaj me nyuam nroj txhib duav txhib hauv caug vaj nyuj nyo thiab. Ces nyob rau pem tsev los kuj ntsia tsis pom nram hav dej thiab, nyob nram hav dej los kuj ntsia tsis pom pem tsev thiab. Tab sis ho saib tab tom mus rau tom qab zog tom txoj niag ncauj kev mus liaj mus teb tod ces tab tom tim tim tas zaj tas zog, neeg mus liaj mus teb los ces nyob rau nrad los yeej pom pem, nyob pem los yeej pom nrad li. Ces thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm, tav los tau thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 5 moos rau 6 moos lawm. Los mus rau thaum no ces pos huab tsis tsaws na, ua ntej ntawd no ces lawv nyuag vuag nag. Ces kuv tus nyab txawm coj tus me ntxhais ntawd mus da dej thiab ntxhua khaub ncaws rau nram hav dej, ces ho tsis nqa khaub ncaws mus hloov thiab os. Ces thaum muab tus me ntxhais da tag ces tus nyab tseem tab tom ntxhua khaub ncaws ces muab txoj niag phuam los npua niag ntxhais. Yoov los yoov tom niag ntxhais thiab ces niag me nyuam pheej quaj ib zaj ib zaj thiab yuav los mus tsev, tab sis pem tsev tsis muaj leej twg nyob lawm ces niag nyab pheej tsis pub los. Ces ntxab ntxawm thaum ntawd ces kuv niag nus ho khib niag taws fiav suj si tom teb los thiab ces tus me ntxhais ntsia mus rau pem qab zog ces pom kuv tus nus os. Ces tus me ntxhais cia li quaj cev tes ncuv thiab qhia rau niam tias, Ib lo lawm, ib lo lawm, ib lo lawm, kuv mus tsev, kuv mus tsev. Ces niag me nyuam cia li maub nuj nuag los mus tsev lawm ces kuv niag nyab txawm tias, Koj mus pem tsev kom ib muab koj hloov khaub ncaws na, es kuv ntxhua khaub ncaws tag kuv mam los. Ces tus me ntxhais ntawd cia li maub nuj nuag los mus tsev lawm. Thaum no mas kuv tus nyab cia siab hais tias tus nus twb los lawm ces tso tus me nyuam los. No ces nyab qab siab npo ntxhua khaub ncaws lawm ntag lauj, ntxhua khaub ncaws tag da dej tag nyab mam los tsev. Thaum ntawd ces twb tsaus zuag lawm lauj. Ces kuv niag nus los txog ntua tsev xwb ces kuv niag nus ho mus cuav zos lawm. Kuv tus nyab los ntawm hav dej los txog pem tsev ces tsis pom kuv niag nus lawm. Ces nyab txawm xav tias tej zaum ntshe kuv tus nus coj tus me ntxhais mus cuav zos lawm, ces nyab qab siab npo los ua hmo thiab na. Los ua hmo siab siab mam li tuaj mus nrhiav kuv niag nus los noj hmo. Mus txog tom kuv niag nus, hais kuv niag nus los tsev, mam li noog hais tias me ab ne. Kuv niag nus tias ab, kuv lam paub na, es neb twb nyob tsev ne. Niag nyab tias lam na, pas tas koj ev kib taws los na, tus me nyuam pom koj ces me nyuam twb los ntawm hav dej los lawm lauj. Tus nus tias kuv tsis pom na, kuv ev taws los txog kuv los tso taws kuv mus rau hauv tsev ces kuv tuaj cuav zos twb tsis pom me nyuam los. Tus nyab hais tias lam na, thaum koj ev taws los txog tod xwb ces tus me nyuam twb los lawm na. Tsam no ces mam li nco txhawj mam li nco nrhiav ces hu, nrhiav tsis pom qhov twg li lawm lauj. Khiav mus rau yim pem los tsis pom, khiav mus rau yim tod los tsis pom thiab. Tsam no ces tsaus ntuj dub ntawm qhov muag lawm. Me qaib me npua ces nce chaw pw tag, tsaus ntuj ntwb nti lawm xwb, mam li txhib tsuag tsuag neeg nrhiav tsuag tsuag qab zib hauv zos los tsis pom li thiab. Nyab ces quaj suab tug luab rau ub rau no, quaj suab hawb zoj hawb zas ib sij hu ib suab los tsis hnov teb qhov twg li os. Ncaj qha rau txoj kev mus tom teb los tsis pom, ncaj qha rau qab zej los ntsiag to, ncaj qha rau qaum zos los ntsiag to xwb. Tsam no ces fiv yeem los fiv yeem lauj, yeem qaib tag nrhiav tsis pom yeem npua, yeem npua tag nrhiav tsis pom yeem tshis, yeem tshis tag nrhiav tsis pom thiab yeem nyuj tuaj. Lawv nrhiav ib hmos los puav leej tsis pom li thiab. Los txog thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 3 moos rau 4 moos tiaj kaj ntug lawm. Sawv daws tsaug zog dhau lawm ces txawm hais tias ua no na, tsam no los tsaus ntuj thiab tsis pom qab nrhiav qhov twg lawm. Ploj tsis ploj los twb ploj lawm ces li cas ua siab ntev, kaj ntug tag kis kom ntuj dav tso peb mam li ho sib cog nrhiav seb nyob qhov twg. No ces sawv daws mus pw tag lawm ces kuv tus nus thiab tus nyab nkawd los mus pw thiab. Lam hais tias pw xwb yeej tsaug tsis tau zog li, niam los quaj npaum ho txiv los quaj npaum thiab. Ces ua cas txawm hnov quaj quaj tom tog tsev tuaj, yog tus me ab quaj quaj tom tog tsev tuaj. Ces kuv niag nyab tias koj nug seb ua cas zoo nkaus li me ab quaj quaj. Nug kiag ua cas me ab quaj txuj txwv txuj txwv tom tog tsev. Nkawd mam li sawv tsees los mus vos yog teeb ncaj qha mus txog kiag tom tog tsev ne yog tus me ntxhais nyob tib tug me tuag tuag no tom tog tsev tod. Tom tej tod lawv twb puav leej nrhiav tag txhua vaj kaum tsev qhov qaib qhov npua txhij txhua nrhiav tsis pom tas li na. Es tus me ntxhais ho los nyob nram kuv tod, es tus me no no tas zaj tas zog txoj niag phuam mas tseem npua rawv. Xyov niam tais muab coj mus ua si qhov twg los me ab puag paug poj kab laug sab thiaj puag paug nplooj qhuav li no lo aiv li xwb. Nug tus me ab hais tias koj mus qhov twg lawm no los me ab twb tsis paub thiab los pob, taw taw tes pem taw taw tes nrad xwb. Mam los muab neeb saib ces mam li hais tias niam tais hlub hlub ntshe niam tais coj mus tawb lawm xwb. Los mus tau thaj tsam ntshe li ntawm tsib hmo los rau hmo tom qab ntawd ces niam tais mam los npau suav rau tus nyab hais tias ua cas nej niam mus phem tag npaum li os? Kuv nco nco kuv tus me ntxhais kuv coj mus ua si nrog kuv ib nyuag pliag xwb hos nej mas niam yuav mus phem tag npaum mas niam hu ntuj hu teb hawv ntuj hawv teb npaum ub npaum no npaum ub npaum no, cas niam siab phem tag npaum. Tsis yog kuv me tub me nyuam ces ntshe xav kom kuv thab los ntshe kuv niam thiaj thab li os. Ua cas kuv hlub kuv coj mus ua si xwb niam phem tag npaum li ntawd na. Xyov ua cas li lauj. Thaum no mas ua dab thiab ua neej lawm mas dab hlub yus xwb los yus ntshai ho dab txhawj yus xwb los yus ntshai li lawm. Kuj dhau ntawd los tsis ntev thiab thaum no ces tus nyab thiab tus nus nkawd twb rov qab muaj ib tug me nyuam lawm. Tus me nyuam ntawd yog me nyuam tub, thaum no mas muaj hnub nyoog thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm rau lub hlis rau xya lub hlis ntawd. Tab tom txawj txawj vuag ub vuag no noj. Tiam sis mas txij kiag thaum nyab los so kiag tus me nyuam no tas nrho ces nyab pob pob vog thiab nyab tsis muaj zog li lawm lauj, daj ntseg li xwb. Peb hnub zoo peb hnub mob ces thaum no ces tus nyab yeej nyob hauv tsev xwb na, kuv tus nus ces yeej ua hauj lwm rau nruab liaj nruab teb xwb. Ces los mus rau thaum tus me nyuam mos ab ntawd muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm rau hli los xya hli ntawd ces nyab mob mob hnyav hnyav lawm lauj. Ntoj neeb nthuav yaig npaum li cas los yeej tab hais tias niam tais yuav los coj niam tais tus ntxhais xwb. Saib tsawv ntoj neeb nthuav yaig qhov twg los tab hais tias niam tais yuav los coj niam tais tus ntxhais xwb. Xyov thaum no zoo nkaus li sawv daws yeej kho kawg nkaus li lawm, cov txiv neeb uas keej keej. Lawv piav tias tus txiv neeb pem mas txawj quas dab tshaj plaws, mus hu tus txiv neeb pem tuaj ua neeb nphoo hmoov pias los kuj tsis zoo. Hais tias tus pub thawj nyob rau puag tid mas keej tshaj plaws, hu pub thawj tuaj ua los kuj tsis zoo thiab. Ces thaum no nyab ces me lua saum txaj lawm xwb na. Thaum nyab mob ces thaum ntej mas nyab kuj hais lus nrog yus thiab os, tab sis mas thaum nyab mob heev zuj zus lawm lauj, ces nyab tsis hais lus nrog yus lawm lauj. Ces zoo nkaus li nws cia li hais lus nrog nws niam lawm xwb os. Tej thaum mas nws tab tias, Niam, koj txhob ua li no rau kuv mas. Es koj tsis paub hais tias tshuav kuv ob tug me nyuam thiab. Tus hlob ces tsis luaj twg tiam sis mas tus me tseem me me tseem noj mis xwb. Niam, ua cas koj yuav mus phem npaum koj, pes tsawg los koj kom kuv nrog koj mus xwb, es kuv nrog koj mus lawm es kuv ob tug me nyuam ne leej twg yuav tu? Mas tuav kiag nyab tes thiab diaj tsuag tsuag nyab hais tias, Nyab, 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 koj hais lus rau leej twg na, koj hais leej twg na? No mas nyab yeej hais tias, Kuv hais kuv niam na, kuv hais kuv niam os, kuv niam pheej hais tias kom kuv nrog kuv niam mus na. Kuv tsis kam mus los kuv niam pheej kom kuv mus. Niam, koj mus koj, niam. Thaum no ces nyab yeej nrog dab tham ib kuag ib kuag xwb na, hais lus dab lawm xwb, tej thaum peb hais los nyab yeej tsis feeb meej, nyab yeej tsis paub lawm. Ua neeb los ua npaum ho nphoo hmoov pias los nphoo npaum ho, muab nyab pleev li cas los pleev tas zaj tas zog coj mus de zaub coj mus zais thov niam qhuav txiv qhuav yim tas yim yim tas yim li ub li no los nyab yeej tsis zoo li thiab. Mas tej thaum mas nyab yeej hais tias, Lawv, nej txhob pov phov, txhob pov phov nyuab nyuab kuv siab. Kuv niam los hais kuv txhob pov phov, kuv yuav nrog kuv niam tham mas, ua cas nej yuav ua kuv taug ntsej tag npaum no, ua kuv nyuaj siab tag npaum no na? Mas nyab yeej hais tias txhob pov phov, tsis tas ua ua neeb lawm os, ua los kuv yeej tsis nyob, kuv niam hais tias kom kuv mus no ces li cas los kuv yuav mus xwb. Nej tso kuv thiab lawm, nej txhob cheem cheem kuv os, nyuab nyuab kuv siab li, tso kuv es kuv yuav mus, tso. No mas nyab yeej hais li no tas zaj tas zog lawm xwb, los mus tau tsis pes tsawg hnub xwb ces peb tus nyab ntawd tuag lawm. Peb tus nyab tuag tag nrho mas aub tom tom tas zaj tas zog lauj, tswj kub hnyiab ntxiag npaum li tias me niag tsov si nyob rawv ntawd xwb ntag. Aub mas tom ncig zos lees rau ub rau no nrov voog rau qab hauv zos tag nrho, nrov voog rau tim ncauj kev. Thaum nyab siav tu kiag los tau thaj tsam tej zaum ntshe li 3 xuab moos los 4 xuab moos ntawd mas aub tom tom na, tab sis dhau kiag ntawd lawm no ces aub tsis tom li lawm. Ces los mus rau hmo thib ob ntawd ces sawv daws los kuj tsaug zog thiab, thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 3 moos los 2 moos ib tag hmo lawm. Peb sawv daws los puav leej mus saib peb tus nyab thiab os, tab sis mas tus nus nkawd lub tsev los muaj ntsis me thiab ces peb pw pem kuv niam lawm. Ces lub tsev los muaj ntsis me thiab ces nyob rau hauv tsev ces yeej tsis muaj txaj qhuas li lawm, ua tib niag plag pem rau sawv daws pw. Ho nyob rau sab nrad nram tus nus thiab tus nyab nkawd lub txaj no ces ib pab pw rau nrad thiab. Qhov cub los muab tseg rau nraum zoov tag lawm, txiv qeej txiv nruas thaum no los tsaug tsaug zog ces nyias tham nyias pem li li loo loo, taub hau pau noj tua rau yeej thooj xwb. Ho muaj ob peb leeg nyob rau nraum zoov thiab, cov nraud ces tham kev ua noj ua haus tua nas tua noog. Ces muaj ob peb tug zaum rau tim qhov rooj thiab, cov tid mas laus lawm ces pheej hau lus yeej dub dheb dub dheb tim qhov rooj tid. Nyob rau pem hauv plag ces lawv pw tib hauv plag kiag los mus txog rau hauv niag taub hau nees na, hauv qab nees na. Ces muaj ib thaub, tus thaub ntawd mas laus thaj tsam tej zaum ntshe 56, 57 xyoo lawm. Tus no mas tawv tawv kawg nkaus li os, hais txog dab txog tsov xwb ces yog mas tawv tshaj plaws li. Lawv tsis tau luag los pw ze rau niag qab nees ces tus thaub no nws txawm los pw rau hauv qab nees kiag os. Ces nyob kiag rau saud no ces saum taub hau nees, lub niag plho taub thiab cov niag qaib thiab lub niag kaus thiab rab niag hneev no ces dai saud. Ces yog pw ncaj qha rau hauv os. Thaum yuav tsis tau tsaug zog ces lawv yeej ntaus nruas ntuj ntwg ntuj ntwg thiab tshuab qeej hlu hleb hlu hleb li. Thaum yuav tsaug tsaug zog lawm, ces ua cas pheej muaj dab tsi poob txias zias rau ntsej muag. Tsis zoo tsaug zog hnov dheev los muab tes tib feeb poob kiag lawm. Rov qab tsaug zog looj hlias lawm thiab, rov qab hnov poob txias zias rau sab plhu tod thiab, muab tes tib feeb tsaug zog lawm thiab. Ces twb poob los ob peb lwm no na, yog twb tshem ob peb lwm thiab, thaum no yog mam li hnov meej meej tab tias npab, dab tsi ua cas pheej poob poob rau kuv ne, ntshe yog los nag pob los yog ua cas. Mas tuav kiag qhov muag saib kiag mus rau saum, yog nyob ncaj ntsej muag rau saum lub niag plho taub saud, ua cas niag plho taub coj qis txoog li. Lub niag plho taub ntawd mas thaum lawv ntawg los muab cawv hliv rau hauv, muab mov tso rau hauv, tsoo qe los tsoo rau hauv, niag qaib tuag los nyob rau hauv thiab os. Ces ua cas lub niag plho taub ntawd coj qis txoog, yog txawm tias ub, ntshe cua hlob ntshe cov niag kua cawv thiab cov niag dej saud nrog rau kuv pob no ces yog txawm ib nyuag txav zog tom ntej, ib nyuag txav zog tom ntej xwb ua cas pom dub muag zoo saum lub niag plho taub saud na. Yog mam li ntsia tseeb tseeb nws yog ib txhais niag tes cev nraum zoov sab nraud tuaj ntawm qhov tsev ncaj qha cev tes pheej tuaj mus vos cov niag mov hauv uas lub niag plho taub hauv. Pheej vos cov niag mov hauv ces thaum nws tib nkaum ces cov niag mov poob ncua nthav los mus. Yog saib ua cas cev tes tuaj mus vos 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 thaj tsam ntshe li ntawm 20 vib nas this tsuab kiag tau ib qho mov nkaum kiag rov qab rau nraud lawm. Tib pliag ntshis xwb rov qab cev tes tuaj thiab, yog tias npab, tus no txub kuv siab tawv npaum li cas tus ntsej muag tub sab no na. Nws yuav ntxias hem peb ntag lauj, nws khav tias nws ua li rau peb kom peb khiav kom peb ntshai no ntag lauj. Paub kawg lawm mas tus no me tsum yog neeg xwb. Nyob rau yav ntuj thaum ub mas keev keev muaj li no lawm na. Muaj ib tug tuag ces muaj tej tug lim hiam ces pheej khwv tswv yim mus muab niag tuag ntawd co, muab pas nyom niag tuag ntawd taub hau kom nws sawv thiab kom nws co kom lawv ntshai. No ces tus poj thaub txawm xav hais tias, no yog lawv hem peb xwb los mas, niag tsov tom no kuv muab ntes nplua nyiaj tsov, ua cas mus siab phem lim hiam tag npaum no. Muaj kab ploj kev tuag tsis nrog luag tuaj zov es yuav nyas nrhw lub sij hawm thaum ib tag hmo tuaj muab sawv daws hem kom sawv daws poob plig xwb, kuv sim mus muab nws txhom coj los nplua nyiaj soj lawm. Ces thaum no mas yog tsis nco qab faj tsis nco qab saib tias txhais tes zoo li cas, tsuas paub hais tias yog neeg siab phem lawm. Thaum ntawd los taws teeb roj av xwb na, ces pom kev tsis tshua tseeb os. Yawg maj mam sawv tsees los mus dhau plaws rau nram qab tsib taug ces yawg maj mam lug zog mus rau tom tog tsev, yawg xav tias mus kiag ntawm kaum tsev nyob tsam ib ntsis nws pom ces nws khiav lawm. No ces yawg txawm mus lug deb tsawv, cuab deb tsawv pog tom ub mam li los puag nram nraub qaum los kom nws txhob nco pom. No ces yawg txawm cuab deb tsawv rau pog tom ub ces yawg mam lug zog sab nrad los mus rau nram nraub qaum ces maj mam los nrad los, yawg los saib ntawd ua cas tug rub nciab sawv kiag ntawm phab ntsa ntag nyob rau sab nraum zoov ntag. Tab sis ua cas saib saum taub hau mas zoo nkaus li ev rab khib, zoo nkaus li pheej muaj ob niag tes khib tshaj rau saud mas pheej pom ob niag tes khib ntawd mas dub muag zoo dub muag zoo. Yawg txawm xav tias tus ntsej muag no mus tub sab dab tsi tseem ev rau rab niag khib tseem tuaj mus hem peb thiab tiag. Kuv mus muab nws ntes kom nws los hu peb cov hauv no ib tug plig zuj zus ib tug plig zuj zus muab nws nplua nyiaj kom nws poob nyiaj mas tus ntsej muag no na. Yav tag los hnov luag hais xwb zaum no nws yog kuv lawm tiag tiag, kuv muab nws ntes zaum no mas nws ciaj khaub lauj. Yawg mas yeej tuav rawv niag teeb nyem ntawm tes thiab. Yawg mus txog ntua ntawd ces yawg nthos nkaus ntawm nraub qaum ces tuav kiag niag twj khib no na, yawg hais na, tuav kiag niag twj khib tib kab teeb rau, tus ntsej muag, koj leej twg koj los hem peb? Yawg tib kab teeb rau ces tsis yog neeg lauj, tus niag pom dab. Tsis paub tias tus ntawd yog peb tus nyab niam tais los los xyov nws yog nws leej twg li, ev rab niag nees thiab no lauj. Yawg tuav kiag tau lub niag taub hau nees tuav khov kho ces ua cas tsis rab khib ho niag ntoo ces haum puv kiag xib tiav ces tuav khov kho, yawg kab kiag teeb ces tus niag dab tuag lauj. Ev rawv niag nees ho daim niag pam los tseem xiab nrees ntawm nraub qaum ho cov niag khaub ncaws mas liab liab ntsuab ntsuab tsis paub hais li me hnab tsaj hnab tsuas me ntaub maj ntaub npuas mas liab pes vog xwb ces yawg tib kab teeb rau ces niag poj dab ntawd ntsia kiag yawg ces cia li nrov voog rau sab tod, yawg saib tuav niag tw nees xwb. Yawg ceeb khiav ib pliag ces yawg tso plhuav tam sim ntawd thiab na, yawg feej hlo rau sab tom no thiab. Niag dab tuag ntawd ces khiav ntawd rau tod ces niag taub hau nees ces khuam niag qhab tse saud ntib nthab ntib nthab ntib nthab ntib nthab ces ua nws aub tom tsauj zi ces nrov voog rau pem hav zoov. Yawg ncaj qha mus rau hauv tsev ces nthe tawg ntov tias cov luag cov luag, sawv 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 tam sim no. Nthe nqho ces thaum no ib tag hmo xwb ces peb sawv daws ceeb ces nyias sawv nyias zom zaws ces xav tias ntshe peb niag nyab sawv no. Muab nthe ceev dhau lawm ces sawv daws los mus yos phom txhob aub zom pes zaws nqa riam nqa phom txhub mus rau pem hav zoov. Kuj tsis paub tias xyov nws khiav nws qhov twg lawm thiab, aub los tsis tau luag caum li thiab. Mam los mus saib peb tus nyab ua cas nyob rau ntawm qhov ncauj los los ob lub mov. Peb tus nyab mas thaum nws tuag mas twb muab da dej tag thiab twb tsis muaj dab tsi los mov, tab sis ua cas thaum no mus saib ntawm qhov ncauj los los ob lub mov. Lawv mam li ib nyuag ntxi hauv nyab daim di ncauj nws yog hauv nyab qhov ncauj ces npuav tib los mov na, thiab qhov niag qe uas muab tsoo ob yaj rau hauv thiab tseem los los qe ntawm kaum ncauj thiab. Sawv daws mas ntshai tsis ntshai li, thaum ntawd ces peb tsis tau luag quaj li lawm, thaum ntej mas peb mus quaj quaj thiab os, tab sis npaj no ces peb tsis tau luag quaj li lawm. Xav ua nws kua muag tu nrho li lawm, quaj tsis tawm suab li lawm. Los mus rau hmo thib ob ces sawv daws ntshai kawg nkaus li lawm lauj. Ces hu cov me tub ntxhais hu cov me poj nrauj poj ntsuam tuaj rub rooj ces lawv hais lawv xim ho sawv daws ces nyias hais nyias kwv txhiaj zom pes zaws, cov haus dej haus cawv los haus zom pes zaws, hmo no ces sawv daws tuaj nyob coob coob ib hmos. Kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab, tau muab nyab coj mus pov tseg kiag tag nrho. Ces nyab pheej rov qab los thab thab niag me nyuam tas zaj tas zog lauj, rov qab los zes niag me nyuam lauj. Tsaus ntuj kiag xwb ces los mus phov lauj kaub tais diav nrov nqaj to ho los mus tsuj pam tsuj lev mas nrov qij qij qej qej rau ub rau no, lauj kaub tais diav ces nrov nqaj to rau ub rau no xwb. Ces tus nus tsis tau luag ces thiaj li khiav mus rau tom niam pog thiab txiv yawg uas tom kuv niam tais thiab yawm txiv, tom kuv niam thiab kuv txiv lawm. Ces thaum khiav mus lawm los tshuav lub tsev ces yeej los phov phov lub tsev thiab na, ces thiaj li muab lub tsev rhuav ces kuj ntsiag lawm thiab. Txawm hais tias kuv tus nus rov qab los mus nrog kuv niam lawv nyob lawm los nyab yeej tseem rov qab los mus thab thab kawg nkaus thiab na. Tej thaum mas hnov los mus tsuj cos, tej thaum mas hnov los mus tsuj aub, tej thaum mas hnov los mus tsuj npua, khiav qog qees quaj ntsoog nrooj rau ub rau no li. Tsaus ntuj ces muaj tej hmo mas yeej hnov los mus tsuj rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj tshwv tshwv tw nqeeb. Muaj tej thaum mas los quaj quaj ntawm phab ntsa ib pliag thaj tsam li ntawm 3 nas this los 4 nas this ces ntsiag lawm. Rov qab los ze ze tus me nyuam heev lauj, los mus tau thaj tsam tej zaum ntsiag li ib lub hlis tom qab ntawd xwb. Los mus rau lub caij no yog lub niag caij uas dib txi txiv thiab pob kws los ntom ntom kab heev. Ces kuv mas tshuav ib tug niam hluas thiab os. Ces tus nyab thiab tus nus nkawd tus me nyuam tub uas mos liab ntawd no ces txawm muab rau tus niam hluas ntawd zov. Nyob tom teb ces tus niam hluas ntawd txawm ev mus xawb dib qab vaj tsib taug mus xawb rau tom tej hav niag xub kws. Ces kuv niam twb nthe nthe tias kom txhob ev ev me ab mus ntawd, nplej los nplej chob chob thiab nplooj tauj hlais hlais li kom ev me ab los no. Tab sis mas tus me niam hluas pheej ev nws mus xawb dib rau ub rau no rau ub rau no ces tus niam hluas txawm puag ib niag tshua dib los es niag me nyuam nrov nraub qaum. Ces ua cas los txog niag me nyuam tua raws ib niag qav ntsuab na, tua raws niag qav ntsuab noj npuj npawj npuj npawj niag qav ntsuab ntag, niag qav ntsuab mas tuag lawm. Tab sis mas muab niag qav ntsuab ntawd noj npuj npawj npuj npawj ib niag lo qhov ncauj ces qhov ncauj lo qav ntsuab tag los ntshav qav tag li. Es tus me nyuam los txog ntua ces kuv niam pom dheev ua cas niag me ab noj raws niag qav ntsuab ces niag qav ntsuab mas tsis me thiab os, ntshe luaj thaj tsam li ntawm peb ntis los plaub ntis ntawd thiab. Qav ntsuab mas nws ceg ntev ntev ne, ntshe ntev thaj tsam li ib dos ntau lawm. Kuv niam cia li nthe tawg ntho kuv niag niam hluas tias, Ua cas koj muab niag qav rau me ab noj na? Kuv niag niam hluas tias, Niam tau tau muab na. Mam li tig kiag saib, ua cas tus me ab npuav rawv niag qav ntsuab tuav rawv mas ib sij dua ib lwm. Kuv niam ntho nkaus niag qav ntsuab ntawd ces yuj lias pov tseg puag nram kwj ha xwb. Thaum no mas ntshe nyab los muab qav ntsuab rau me ab noj los ua cas. Ces ua cas dhau ntawd los mus ces tus me ab tsis kheev hlob li lauj, pheej daj ntseg lawm zuj zus ho lub taub hau ces loj zus loj zus xwb. Nroj neeb nthuav yaig npaum li twg los tab hais tias niam nco nco niam rov qab los saib, nroj neeb nthuav yaig npaum cas los tab tias niam nco nco niam yuav los coj. Ces kuv tus nyab tuag tau thaj tsam tej zaum li ntawm plaub lub hlis los tsib lub hlis xwb ces tus me ab ntawd tuag lawm thiab. Thaum ntej uas tus me ab tsis tau tuag no mas nyab yeej ua dab rov qab los thiab tab sis mas tsis tshua hem neeg os. Tab sis txij kiag thaum tus me ab tuag tas nrho lawm es sawv daws pheej hais tias me ab ntawd niag niam los coj lawm, niag niam los coj lawm no ces leej twg hais kiag nyab lub npe xwb ces hnov w av no tsw lwj ntxiag tsw kub hnyiab ntxiag ntag. Leej twg hais txog kuv tus nyab ces ib chim ces kawg ntsib xwb xwb thiaj li tag mas sawv daws ntshai ntshai kawg nkaus. Txij kiag thaum nws los tos tau nws tus me nyuam ces tsis tshua los ntawm kuv niam lawv los tab sis mas leej twg hais nws ces nws hem, leej twg hais nws ces nws hem xwb. Kuv niam lawv hais los puav leej los hem kuv niam lawv, kuv tus nus hais txog los puav leej los hem kuv tus nus tib si na. Ces dhau ntawd los mus tau thaj tsam tej zaum ntshe li ib lub xyoo tom qab ntawd ces kuv tus nus nws txawm ho mus tham tau ib tug hluas nkauj thiab nyob deb ntawm peb lub zos ntawd thaj tsam tej zaum ntshe mus ko taw li ib xuab moos ntawd. Mas txhua txhua zaus kuv tus nus mus tham hluas nkauj mas yog tias mus nruab hnub pom pom kev lawm no ces tsis ua cas na. Tej thaum mas hnov w av, tej thaum mas hnov txawb pob zeb xwb. Thaum no mas ntshe nyab khib khib kuv tus nus tas zaj tas zog. Tuaj ua dab lawm los tseem txhawj txhawj ces tsis xav pub tus nus mus tham hluas nkauj li lauj, mas pheej txawb pob zeb pheej w av. Tab sis mas yog hais tias hmo ntuj no ces ntsib ntag no na. Yog kuv tus nus ua ntej rau tod lawm ces ntsia tuaj thaj tsam li ntawm 20 mev mus rau 50 mev ces yeej pom tug niag dub nciab lawv qab ntag. Kuj yuav tsis pom txhua txhua hmo thiab tab sis mas li ntawm tsib hmo rau hmo twg pom ib lwm, peb hmo plaub hmo twg pom ib lwm. Ho thaum nws mus tham ua tus nyab tshiab no ntawm phab ntsa no mas yeej pom tug niag dub nciab tuaj nres nrheev ntawm tej laj kab no na. Yeej tuaj nres ntawm tej laj kab tug niag dub nciab thaj tsam li ntawm 3 nas this 4 nas this mas pawv lawm. Ces kuv tus nus pheej xav hais tias tej zaum ntshe yog kuv tus nyab tshiab ntawd cov hluas nraug thiab Hmoob hauv zos tuaj ze kuv tus nus xwb, pheej xav li ntawd na. Ces kuv tus nus mus tham tus nyab no kuj tau tsis tau ntev thiab, thaj tsam tej zaum ntshe nkawd sib paub los tau li ib lub hlis xwb. Hmo ntawd ces kuv tus nus rov qab mus tham kuv tus nyab, hmo ntawd no mas tsis tau muaj pluaj siab tias yuav coj kuv tus nyab. Tab sis mas mus sib tham sib tham ib pliag ces txawm cia li tias, Ab, seb koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam yuav kuv lawm no ces nrog kuv mus lauj. Tus nyab tshiab no mas yog nyab hluas nkauj na. Ces tus nyab txawm tias, Koj hais tiag los hais dag mas? Ces tus nus hais tias, Hais tiag tiag ho, yog tias koj kam lawm no ces nrog kuv mus. No ces tus nyab txawm tawm tuaj lauj, ces nkawd dhau plaws rau tim ntug zos xwb ua cas saib kiag tom qab, hlub muaj tub niag dub nciab lawv nkawd qab os, kuj tsis nrawm kuj tsis qeeb thiab. Nkawd ploj kiag tsem kev no saib kiag tuaj mus rau tom qab, ua cas pom dub lug dub lug tod thiab xav tias, Ob, ntshe nyob tsam ntsis koj niam lawv caum qab pob nraim kiag nram qab ke. Kuj ho tsis pom tuaj dhau lawm thiab, tawm plaws rov qab los rau ntawm kev, saib tom ntej kuj tsis pom, saib tom qab kuj tsis pom. Nrawm nroos nrawm nroos mus ob peb ruam rov qab saib kiag tom qab, tug niag dub nciab rov qab lawv qab dub lug dub lug dub lug thiab. Ces nyob rau nrug ntawm lawv lub zos ntawm kuv tus nyab tshiab lawv lub zos thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm peb plaub puas mev thiab mas nyob rau nram qab ke, muaj ib tug pov thaub nyob rau nrad mas zov qaib zov teb nyob rau nrad. Tus pov thaub ntawd mas ho haus yeeb na, hmo ntuj ces nws ho haus tsheej nqa tag hmo mas nws mam pw li. Ces tsam no kuv tus nus thiab tus nyab tshiab nkawd ntshai heev lawm lauj, tsis paub ua li cas lawm yuav mus tom ntej los tsam no tom ntej kuj tseem tshuav deb thiab, yuav rov qab los ua cas niag dub nciab ntawd nyob rau tom qab thiab. Nyuaj lawm lauj, ua li cas los ua tsis tau lauj, txiav txim siab hlo ntag, tsam no mas nyab ntshai heev li lawm. Nyab tshiab ces nrog kiag kuv tus nus ib ntxaig ib ntxaig xwb ntag, yeej tsis kam rhe ruam ua ntej tsis kam rhe ruam tom qab li. Ces nkawd los dhau plaws ntawm lub tsev teb ntawd thaj tsam tej zaum ntshe li 50 mev xwb na, ces ua cas ntsia kiag tom hauv ntej ces sawv tub rawv plaug lawm ntag. Saib kiag tom hauv ntej tag tsam tej zaum ntshe li 10 mev xwb na, ze ze lawm no, sawv tug dawb paug nceeb aib ntawm qaum kev ntawd ntag seb kiag li nkaus tus Meskas. Saib kiag rov mus rau tom qub qab ces tsis pom tus dub nciab ntawd lawm. Tab sis tsam no ces los sawv ntawm nkawd hauv ntej lawm lauj, tus niag dawb paug mas zoo nkaus li ya loj ya lig ntawm nkawd hauv ntej ntawd. Kab kiag teeb rau kuj tsis pom, tua kiag teeb tus niag dawb paug ntawd. Nkawd nyuam qhuav nres nrheev tag tsam tej zaum ntshe li 3 vib nas this xwb txav zog rau nram qab ke lawm ntag no, sawv kiag nram qab ke ntag. Tsam no ces kuv tus nyab tshiab ces quaj zawv zuav lawm ntag, txhuj txwj txhuj txhwj lawm xwb ntag, khaws rawv kuv tus nus duav nqias lawm xwb. Kuv tus nus nthe kiag ob peb suab hais tias koj yog neeg los yog dab? Dab taug dab kev, neeg taug neeg kev lauj. Kuv tuaj no kuv mus dawb mus do, kuv tsis tau ua tub qhov leej twg pim xeeb kab. Txav kev, kuv yuav maj mus kev, kuv yuav mus ntuj kev deb. No los ua cas pheej ua es ntawm qab ke tus niag dawb paug ya luj li ntawm qab ke tsis txav tsis pawv qhov twg li thiab, kab kiag teeb rau pawv ntais lawm, tua kiag teeb dawb paug ntawd. Nyab ces quaj zawv zuav lawm xwb, yuav rov qab los rov tsis tau, yuav mus tom ntej los kuj mus tsis tau thiab. Xyov nyuaj lus ces kuv tus nyab thiaj li hais tias, tsam no ntshai dhau lawm ces wb cia li khiav mus rau nram tus poj thaub nrad, wb mus pw nrad, kaj ntug tag kis yuav mus qhov twg los mam mus. No ces nkawd ncaj qha los mus rau nram tus poj thaub ces kuv tus nus mam li mus thov kiag poj thaub hais tias thov koj thiab, koj txhob xav li cas, kuv tuaj no ces kuv yuav poj niam los mus, tab sis mas vim yog tias pom li no li no ces li cas los tsis tau luag thiaj thov koj thiab thov los so ib hmos. Ces tus poj thaub ntawd los kuj siab zoo thiab, kuv tus nus thiab tus nyab tshiab nkawd so ntawm no ib hmos kaj ntug tag kis pom pom kev lawm nkawd mam los. Nkawd los txog ntua ces lwm qaib tsuag tsuag tas nrho ces kuv tus nus coj kiag kuv tus nyab ncaj qha mus rau tom txaj. Nkag kiag rau hauv txaj xwb ces saib kiag ntawm lub hauv ncoo ces muaj kiag ib tug nab dub nciab na, luaj thaj tsam li ntiv taw xoo los me zog. Tus nab dub nciab chev cees saum lub hauv ncoo ntag, pw zoo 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 nkaus li yav hnyuv ntxwm yus muab kauv rau saud. Niag nab ces dub nciab qhov muag ces nrais dub roov ntawd xwb, tus nus ces qw tawg ntho tam sim ntawd ces nrhiav qw zoj zog caum cas niag nab cia li xuab xuav rau hauv qab txaj ces pawv lawm li, nrhiav qhov twg los nrhiav tsis pom li lawm ntag. Hmoob li kev cai ces peb tag kis xwb, ntxhais thiab vauv yuav tsum mus saib niam tais thiab yawm txiv. Tab sis kuv tus nus thiab tus nyab tshiab nkawd ces ntshai dhau lawm ces tso neeg mus hais rau niam tais thiab yawm txiv tias kom lawv siab ntev zam txim pub thiab hnub twg npaj tau lawm mam li mus saib. Mas niam tais thiab yawm txiv mas chim chim heev na, chim chim rau peb kawg nkaus lauj, chim chim rau kuv tus nus heev. Twb los mus tau ntshe thaj tsam li ntawm xya hnub los yim hnub tom qab ntawd thiab ces nkawd mam li mus saib niam tais yawm txiv. Thaum nkawd mus no ces kuj thov ib tug txiv neej uas yog ib tug txiv ntawm paub tab thiab coj kuv tus nus thiab tus nyab tshiab nkawd mus saib niam tais thiab yawm txiv. Tab sis thaum mus txog tod lawm ces yuav mus pab niam tais thiab yawm txiv ua liaj ua teb hnub puav ces tus txiv ntxawm ntawd los ua ntej lawm. Ces nkawd txawm mus nrog lawv ua teb ntshe tau thaj tsam li ntawm peb hnub los plaub hnub ces nkawd los tsev no na. Thaum ntawd ces twb tav tau thaj tsam tej zaum ntshe li ntawm 3 moos los 4 moos thiab nkawd mam los tsev. Los txog ntua tom kev xwb ces saib kiag pem qaum kev ces sawv tub ncees ai pem ntag, hnub no ces nruab hnub nruab nrig ntag tsis tau tsaus ntuj. Pom tseeb tseeb ntag, kuv tus nyab tshiab hais tias, Ub, leej twg nyob pem na? Kuv tus nus saib kiag ces, Ub, tsis yog neeg lauj, yog tus nyab hlob lauj. Sawv tib tug me ntsej muag ces tuag ntxhais taws ho ntsej muag ces txho txhuv twm ho tsis muaj ib tee ntshav los li mas sawv tib tug me yiag ntxiag, nplos muag ces dub nciab xwb, ntoo ib hauv phuam thiab hnav cov niag khaub ncaws tuag thiab. Cua hlob ces cev me khaub ncaws ces ya luj li pem qaum kev ces kuv niag nus cia li hais tias, Wb rov qab. No ces tus nyab thiab tus nus nkawd ces nplaim tsaus nti rov qab mus rau tom niam tais thiab yawm txiv lawm xwb. Ces thaum no thiaj li muab nkawd rooj tshoob ncua hais tias kom xyoo tshiab tso mam li ua tshoob. Ces los txog tsev ces thiaj muab kuv tus nus tis npe tshiab na, txog xyoo tshiab hnub ntawd tab tom npaj tav me zeeg sawv kev yuav mus ua tshoob. Ces kuv txiv mas kuv txiv ua neeb thiab os, tab sis mas kuv txiv lub thaj neeb no ces ho tsis yog cov thaj uas txawj hauv av mus, ho yog cov niag thaj uas dai pem phab ntsa xwb. Thaum ntawd ces sawv daws tseem tuaj hauv cawv zom pes zog ho kuv tus, thaum ntawd ces sawv daws tseem tab tom tsav me zeeg zom pes zog ho kuv tus nus thiab tus nyab nkawd ces tseem tab tom hnav khaub ncaws zom zaws yuav mus ua tshoob. Ces tos nco xwb ces ua cas kuv txiv lub niag thaj pem ces txoj niag hlua cia li tu nrho ces lub niag thaj cia li ua nws ua ntsais daws los mus ces me tswb neeb me nruas neeb ces nrov nqaj to los mus rau hauv qab rooj ho tej me paj hmoov paj nplej tej me tw xyab tw ntsaum ces hov yuav nchuav dawb pes vog rau hauv av lawm lauj. Ces thaum no ces muab saib tias tsis zoo caij tsis zoo nyoog lawm, cia li cas los ua siab ntev thiab rov qab mus teem niam tais thiab yawm txiv kom hnub qab nram ntsis hnub twg npaj tau mam rov qab mus ua tshoob dua. Rov qab mus teem niam tais thiab yawm txiv, niam tais thiab yawm txiv mas cem li cem nti nrov phib xwb. Los mus tau ob lub xyoo tom qab thiab nkawd twb muaj ib tug tub thaj tsam ntshe li ib lub xyoos ntau lawm txawj txawj noj nqaij lawm. Lawv mam mus ua tshoob na, ces zaj me dab neeg ntawd kuv tus nus thiab tus nyab nkawd txaus txaus ntshai tas zaj tas zog. Peb tus nyab cab ces muaj dab, luag hais tias noj nceb taug cav, yuav poj yuav sev, xaiv neej xaiv tsav. Yuav tau xaiv tsob Hmoob hais tias Hmoob pom huv, Hmoob pom ncaj ncees, pom tu sab tu nyiag. Yeej tseeb tiag na, pom kiag ntawm qhov muag lawm ntag, kuj yog kiag nws tus muam. Tseem ntshai los mus txog rau niaj hnub niam no, xav txog thaum twg xwb mas ib ce tseem xob pob qav kaws thiab tsaus ntuj mas twb tsis tau luag tawm nraum zoov thiab. Es zaj me dab neeg hais tias peb tus me nyab caj ces yog neeg muaj dab tsuas los xaus li no xwb. Thov zam txim ntau thiab nawb Hmoob neej Hmoob tsav, ntawm kuv tus me nyab hlob cov neej cov tsav cov nruab cov ze. Paub hais tias piav lawm ces tej zaum nej kuj tu tu siab thiab yuav xav ntau tsav ntau yam, tiam sis li cas los kuj zam txim pub thiab tsuas piav li peb sawv daws paub, tsuas piav li qhov sawv daws hnov xwb. Es txawm yog tias muaj tej qho ho tau siab tau nqis lawm los zam txim pub rau kuv ua muam kuv tus piav thiab na. Thaum kawg kuv Kaus Loos kuj ua tsaug ntau na tus me niam tsev koj cov me dab neeg. Kuv niam hais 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 paub tag kis no thaum 4 moos sawv ntxov los mus rau tsam no twb yog 11 moos tav su no tsis tau tag. Ib kev piav kuv ntshai ces kuv tawm khiav mus rau sab nraud lawm mus nrog nyob nyob ib ntsis. Kuv zoo siab kuv siab loj mus rov qab los piav thiab, piav piav ib ntsis ces kuv mloog kuv ib ce xob pob qav kaws.